ngon ulama nyang woe di Amerika. Watée meureumpok ceurita. Watée ceurita, itanyong lé aneuk muda nyan bak ulama nyan, meunyoe basa tanyoe di Aceh, Abu. Abu, nyan pat. Pane Abu woe? Hana deungoe droeneuh. Aneuk miet bah iklik keudeh. Si aneuk miet tugaih droe iklik. Nyang yo si iklik ma nyang hana dong deungoe. Kan? Itanyong lé aneuk muda nyan, "Abu, pane Abu woe?" Geujaweueb lé Abu, "Lôn woe di Amerika." Geutanyong lé Abu bak aneuk muda nyan, "Gata pane tawoe?" "Lôn tuan lôn woe di Arab, Abu." Geutanyong lé Abu, "Padub treb gata di Arab?" "3 buleuen, Abu." "Oh, saban ngon lôn. Ilôn 3 buleuen di Amerika." Ha, kan? Bak sama-sama 3 buleuen ka saban. Iceurita lé aneuk muda nyan ikheun, "Abu, na lôn. Rupanya Arab nyan kon lagée tanyoe bayang, Abu. Kiban, teubayang di nanggroe Arab nyan nanggroe nyang ekstrem." Na muphom ekstrem nyan? Ka nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan ekstrem. Ekstrem nyan ngeuri, ya, teumakot teuh. Seubab di Arab nyan, huköm ceumeucue koh jaroe. Daerah Jeddah, neutanyong bak ureuëng-ureuëng jak umrah atau ureuëng jak u haji, daerah Jeddah nyan na masjid saboh. Masjid nyan nan jih Masjid Kisas. Hana deungoe, ya? Masjid Kisas. Peue Kisas nyan? Ikoh jaroe ureuëng. Nyang ceumeucue meunyoe ka troh had ceumeucue, batas ceumeucue, ikoh jaroe. Dikeue masjid nyan ipeugét lagée nyoe tenda, ipeugét tarup lagée nyoe. Bék salah lôn tuan sang uroe Hamé. Tiep-tiep uroe Hamé nyang pancuri-pancuri ba keunan, ureuëng Arab geuba aneuëk-aneuëk jih. Ikoh jaroe ateueh meja, ikoh jaroe. Imat laju khuam ikoh jaroe, ipeunonton lé ureuëng Arab bak aneuëk jih. Seucara huköm internasional, nyan salah, meulanggar HAM. Ikeue aneuëk miet dan bisa membuat aneuëk miet trauma, kan ya? Salah. Tapi kon meunan dalam agama. Pakon ipeunonton lé ureuëng Arab bak aneuëk watée ikoh jaroe? Itanyong lé aneuëk nyang ubeuet, "Ayah, pakon ureuëng nyan ikoh jaroe, Ayah?" Meunyoe basa geutanyoe. Ijaweueb lé ayah, "Aneuëk, ureuëng nyan iceumeucue, aneuëk. Meunyoe taceumeucue ikoh jaroe, itu didikan pertama ureuëng Arab keu aneuëk. Maka di Arab hana iceumeucue. Hana iceumeucue di Arab." Dompet rhot bak jalan nyan rhot meusipak-sipak, dompet hana soe cok. Hana jeuet cok. Geuseuôt lé ureuëng na bak gadôh barang lôn di Arab. Kon awak Arab ceumeucue, ureuëng laén geujak u Arab jak ceumeucue. Saban lagée ureuëng kheun lagée ceurita tanyoe teungku. Na ureuëng beuet paléh lagak, ureuëng bak dayah paléh lagak, kon ureuëng bak dayah paléh, ureuëng paléh jak u dayah. Nya kan? Rupanya ureuëng Arab hana ceumeucue, dompet rhot bak jalan hana soe cok di Arab. Di tanyoe di Aceh, dompet tasak lam gantong, tapakée ceurak, iceumeung cok. Maka ipeuleumah bak aneuëk nyan, aneuëk meunyoe ceumeucue koh jaroe. Na ureuëng nyang ikoh takue, na ureuëng dirajam, itanom igeulawa ngon aneuëk batée nyang meubina. Na ureuëng nyang dijilid, ipoh ngon awé sampoe maté, itanyong pakon ayah, imeubina aneuëk. Maka payah bak imeubina ureuëng Arab. Han jimeubina, teukeudi pih imeubina, teukeudi. Han imeubina di Arab, awak Arab ijak ho laén jak meubina u luwa Arab iteubiet. Pakon di nanggroe droe meunyoe ceumeung jirajam. Nyan peuraturan nanggroe gob. Ipeugah lé aneuëk muda nyan, Abu nyang aneh. Di Arab lagèe nyan ekstrem, tapi nyang aneh, Abu, di Arab nyan na lonte. Icerita lé aneuk muda nyan bak ulama bunoe, di Arab na lonte di Arab. Geukheun lé Abu, "Eh, nyoe man, nyoe Abu, lôn pernah lôn kalon ngon mata ulèe, di Arab na lonte," kheun aneuk muda nyan. Geuseuôt lé Abu nyan, "Beda that ngon Amerika nyoe, beda ngon Amerika. Ikah padum buleuen di Arab?" "3 buleuen." "Lôn 3 buleuen di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas di Amerika, tapi nyang hana sipeue di Amerika, lonte nyang hana." Teuma lam ulèe. Ha. Tapi geuseuôt lé Abu nyan di Amerika nyan hana lonte. Geukheun lé Abu, "Na kateuka di Amerika hana lonte nyan?" "Hana, Abu. Sabab ilôn kujak u Amerika hana kuat seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na Islam di Amerika. Pat nyang na meuseujid, pat nyang na ureueng Islam, nyan kuat seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lôn. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt, kaseutôt lonte, nyang keujeuet meurumpok lonte." Ya, peue artinya? Artinya, tanyoe nyoe teugantung bak niet. Meunyoe niet malam nyoe jak deungoe ileumèe, ka kheueh tanyoe neupuwoe ileumèe. Tapi meunyoe niet malam nyoe jak mita salah teungku, nyang keu salah nyan meurumpok. Beudôh reukam peuék bak HP, teududoe bak nyang salah nyan. Nyang salah pih gadôh teuntèe salah teungku, kadang cit salah bak neudeungoe. Nyang keu nyan nyang tapublikasi, mucok di ureueng dikomen lé ureueng peue nyang teupeu. Saban lagèe ureueng malam nyoe, pat teupoh HP lagèe keudroe. Nyoe siaran langsung atau reukam dudoe peuék bak TikTok. Watèe peuék bak TikTok, koh-koh. Keu koh kan? Cok nyang lucu, beuôk peuék nyang lucu nyan. Dudoe ureueng meukomen tu, teungku gadôh geupeugah lucu. Teungku nyan cit peulawak teungku nyan. Kan geupeugah ceurita Nabi, padahai ureueng peuék salah cara bak diedit, trok bak lucu peuék. Maka meukomen nyang kon-kon, nyang keujeuet droeneuh nyang peuék, meutanggong jaweueb nyang ikheun keu lôn. Hana dosa nyan. Ya, ka, meunyoe meunan malam nyoe trok tanyoe keunoe tajak tueng ileumèe. Cara tueng ileumèe lé lôn peugah. Peugah cara tueng lé, bèk hék tapeugah, hana meu'oh cara tueng. Ureueng nyoe, manusia nyoe na lhèe boh tipe. Na muphom tipe? Tabiat basa jameun. Tabiat. Lagèe tanyoe bloe HP, merek laén keunan. Meunyoe jameun na Nokia, na peue kheun, Motorola, ladôm Moto Mu. Kan? Meunyoe jinoe Oppo, Vivo, iPhone. Jadi na tipe. Na nyang ram rayeuk, na nyang ubeuet ram, na nyang hana ram, payah taramah baroe baru na. Jadi manusia nyoe na tipe. Tanyoe jak bak dakwah nyoe na ureueng sifeuet gobnyan, tabiat gobnyan lagèe sifeuet tanoh. Na ureueng lagèe tanoh sifeuet. Nyang keudua, na ureueng lagèe sifeuet gapeueh. Nyang keulhèe, na manusia sifeuet ôn lebu, daun keladi. Nyang sifeuet tanoh, ci neukalon tanoh, nyoe cit tanoh. Tanoh nyoe sigoe itôh ujeuen. Meusi malam nyoe itôh ujeuen, mulai mugreb itôh sampoe suboh ipiôh. Dan meulakèe bèk ilèe kan? Bèk ilèe, kon bèk ujeuen. Bèk ilèe, bèk sampoe jeuet dan meulakèe bèk keu ujeuen, ya Allah, meuhana teuh ujeuen-ujeuen ka payah seumayang istisqa lom. Ha. Itôh ujeuen simalam beungoh, brum, suboh ipiôh. Lheueh ipiôh nyan bèk itôh-tôh lé sithon. Sithon nyoe bèk itôh lé. Sithon hana itôh ujeuen, meunyoe takueh mon na ie mantong lam mon. Maka na mon hana tho, ka sithon hana ujeuen, hana tho. Ka nyoe mi kan? Uroe jih tanyoe ka na teuingat, watèe tho ie mon tanyoe plueng bak meuseujid, plueng bak meulasah awai keunan. Mon meulasah hana tho, ya kan? Nah, nyang keujeuet na bak kayèe, sithon hana ujeuen udép. Udép bak kayèe hana ujeuen. Bak u deungon sithon hana ujeuen udép, pakon lam tanoh na ie. Di Arab, hai mi di Arab, sithon hana ujeuen bak kurma udép, pakon lam tanoh mantong na ie. Meunyoe meunan tanoh nyoe rayeuk peunyimpanan. Bahasa nyoe miet muda meu'en HP rayeuk ram. Rayeuk. Maka na ureueng sifeuet lagèe tanoh. Tiga tapi naseuhat malam nyoe sithon itu. Ingat keu na ureueng, ingat keu kan Teungku, ilôn ku tak ingat, ku dakwah droeneuh thon 2000 jameun keunan ku. 2000 nyoe 2024. 4 thon ka mantong ingat di gobnyan, berarti rayeuk ram. Sabab, nyang keudua na ureueng lagèe sifeuet gapeueh. Di gapeueh nyoe tacok tatiek lam ié bulut, tapeuteungoh, hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem tho keudroe. Ya kan? Kan tho keudroe gapeueh keunong angén. Ha, rupanya na ureueng malam nyoe lagèe gapeueh. Keu malam nyoe tinggai keu malam singoh itanyong buta ada geupeugah Teungku Wahid beusikrek, tinggai buli keu. Nyang leubeh parah lagèe sifeuet ôn leubu. Di ôn leubu simalam beungoh jitôh ujeuen, jipiôh ujeuen 5 minèt, tajak jeungeuk bak ôn leubu meusaboh tijoe hana tinggai ié. Simalam beungoh. Na ureueng malam nyoe lagèe nyan, tadakwah nyoe cukôp awai mulai dakwah malam nyoe poh 9. Biasa lôn dakwah-dakwah poh 10. Malam nyoe poh 9 yue. Maka nyoe kumaté lôn yue dakwah. Meunyoe rhot 3 jeuem tapeugah haba, nyang habéh gura, meunan jiteubiet, idéh lé gob, udah ukai leubu hana tinggai bri keu. Nyan lagèe sifeuet ôn leubu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe tajak bak dakwah lagèe geusampaikan lé Pak Camat tanyoe bunoe. Nyoe dalam rangka taperingati hari lahir Nabi, ya. Keupeue geutanyoe tapeugöt Maulud Nabi? Keupeue tapeugöt Maulud? Ka hana peue. Tapeugöt Maulud nyoe, nyang peurtama geutanyoe untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada Nabi. Sebab pakon na geujanji lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuruga. Cinta. Cuma meunyoe ka meuceuka keu cinta, kheun ureueng nyoe, aneuk-aneuk miet muda, cinta itu membutuhkan pengorbanan. Ikheun lé awak Malaysia, na teumpat Malaysia, lewat Kuala Simpauli. Kheun peunyanyi Malaysia jameun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rela teupisah raga-raga. Meunyoe ka cinta. Sidroe ureueng meukat eungkôt, mak raga eungkôt sabé bak punggong honda. Iwatèe ikheun lé cewek, i-WA malam, "Bang, malam ini Minggu, Bang," meusigoe peugah. "Ada apa, Dek?" "Besok, Bang, hari Minggu, kita ke Batèe Iliek lah, Bang." "Oke, Dek." Nya, nyan meulayi singoh hana bang eungkôt ju. Nya, ban beungoh beudôh cok raga-raga, kheun bak raga, "Raga, selamat berpisah." Rah honda beugleh boh ukiek, beumangat payah keudeh. Nya, peugah lom, "Barakon kuba surée keumong, kadeh nyoe keunoe peukeumong surée," gitu. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu. Nyan nyang beutôi. Meunyoe ka cinta, beutajak saja. Nyan keuh cinta. Bèk peugah-peugah mantong cinta. Lagèe cinta aneuk miet muda lawét nyoe bak HP, kalon bak HP foto artis. Ya, ban kalon sa Luna Maya. Keu malam beudôh cum. Oh, Luna Maya. That makam gobée aku. Rupanya HP ya tam culok lam tiek bunoe kon. Satu. Rupanya, ka laén dua. Kam mikak watèe na. Meunyoe peugah-peugah cinta meunan nyan kon. Nyang beutôi kiban cit cinta, tabeudôh tacok péng, tamita péng, hana péng, tapeubloe tanoh blang, tamita péng, tacok péng, tabeurangkat u Jakarta. U Jakarta tajak, tajak seutôt Luna Maya. Nyan meunyoe ka cinta. Bék peugah-peugah mantong, beutajak. Tanyoe cinta keu Nabi beulagée nyan cit. Jadi cinta keu Nabi bék peugah-peugah mantong. Kiban cit, beuta-beuta tajak bak Nabi, pat Nabi. Ubui Nagan Raya. Nabi di Madinah. Tabeudôh tajak bak Nabi, tajak saweue na Nabi, nyan nyang beutôi. Ijih cinta. Cinta. Akhé pun lain. Satu, tujuh. Nyoe ka meulihat towa watée. Aduh, towa. Mika bak miet meuseujid. Kan? Hai meu'ue, cinta nyan terbagi tiga. Cinta terbagi, aci deungoe lé, nyoe dak tanyoe tuha pih na hai cinta. Kan? Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj kan meurumpok Allah kan? Watée geupeurumpok ngon Allah, geupeurumpok droe geuh ngon Allah. Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, peue ta Muhammad? Ilôn ngon droeneuh ya Allah, watée nyoe, saát nyoe, detik nyoe, lôn ngon droeneuh toe that-that ya Allah. Hana hijab ya Allah. Hana hijab, hana dinding penghalang antara lôn ngon droeneuh ya Allah. Neubi keu umat lôn ya Allah, beulagée nyoe toe ngon droeneuh ya Allah. Beutiep saát toe ngon droeneuh, beujeuet peugah haba ngon droeneuh ya Allah." Nyan lakée Nabi bak Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Muhammad, jeuet. Meunyoe meunan supaya umat gata ngak toe ngon lôn, beubék na hijab. Lôn bi saboh alat, meunyoe basa geutanyoe, alat komunikasi." Meunyoe tanyoe alat komunikasi lawét nyoe peue ta? HP kan? Itanyoe na aneuk teuh, imeukawen, icok lé linto, icok lé lakoe, ipuwoe u Jakarta. Meutanyoe ka han ék tajak u Jakarta, tapi péng dana. Tapi ikheun lé aneuk, "Mak, idroeneuh meunyoe rindu keu lôn nyoe bak HP, mak, beuh." Ijok di HP nyang jeuet video call. Watée hawa rindu teuh siap tapeudeb video call. Taeu deuh jih Jakarta tanyoe peulalu. Dudoe meutaklik-klik dinan, "Kiban cucoe, peue sehat dinan? Dinan hawa jih." Ka taeu, ka taklik-klik, deuh taeu. Nyan barô jeuet ta video call, aci neudeungoe, barô jeuet ta video call. Nyang peurtama pulsa beuna pakai. Nyang keudua, lumbôi beubeutôi, bék salah lumbôi. Bék sampai tajok lumbôi 78 ujong, itanyoe tabalek 87, ureueng pungo meutelepon. Meunyoe meunan Allah Taala ngak toe geutanyoe ngon Allah, ngak sabe-sabe geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah. Allah geujok cit alat komunikasi. Peue ta alat komunikasi? Seumbahyang. Hai Muhammad, supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, nyan seumayang. Geupeuwajéb seumayang, hai Tuhan. Meunyoe meunan ureueng seumayang, ureueng peugah haba ngon Allah. Ijih meunyoe tapeugah haba ngon keukaséh teuh, bék tapeureumeun ureueng laén. Teungoh video call lé cewek nyan tulak ureueng laén sampéng. Bék keuneuk keu ureueng tumbok beutôi. Itanyoe pih lagée nyan, teungoh ta video call ngon Allah, teungoh taseumayang, geusé ureueng laén ilée. Allahu Akbar. Peugah bak Tuhan, "Iyyaka na'budu, ya Allah. Droeneuh lôn seumbah, ya Allah. Wa iyyaka nasta'in. Bak Droeneuh lôn lakée tulông. Iyyaka na'budu ilée bupah." Asai ka taseumah Tuhan pah, "Wa iyyaka nasta'in," akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Meunyoe ka taseumah Tuhan ka pah, pertolongan pasti trok. Itanyoe uroe nyoe teubalek teungku, "Iyyaka na'budu" hantom pah, sabe-sabe "Iyyaka nasta'in" talakée bak Allah, beugeutulông lé Allah. Sabe lakée beugeutulông lé Allah, na'budu kureueng. Nyang phom mi? Hana. Ureueng geupula campli, lapan ranté geupula campli. Watée ka lheueh geupula campli ka, campli ka ijo, geuduek lam bak campli geumeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, beupanen kali nyoe beusimban, ya Allah. Beusimban, ya Allah, neubri, ya Allah, bèk keuriting-keuriting, ya Allah. Al-Fatihah. Lam bak campli, nyang gura seumayang leuhô hana. Seumayang asa pih tan, mubrét-mubrét lam bak campli. Maka nasta'in sabe-sabe, sabe lakèe peurtolongan, tapi hana na'budu, hana seumah tu. Padahai meunyoe na'budu paih seumah Tuhan, nasta'in peurtolongan akan trok. Ya, beuna. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah Taala geujok teuk, geujok seumayang lé Tuhan keu geutanyoe. Ya, geuyue seumayang. Allah lheueh geujok seumayang keu geutanyoe, geuyue seumayang, ngat cinta Allah keu geutanyoe, seumayang nyan geubagi lhèe. Nyan hinan geunilai geutanyoe lé Allah. Bak seumayang nyan hinan geunilai geutanyoe lé Allah. Nyan teumpat peunilaian Allah. Seumayang nyan ci neukalon. Siuroe seumayang padum blah rakaat, ha? 17. 15 watèe. Limong watèe. Limong watèe 17 rakaat, rukon seumayang lhèe, 13 peukara. 13 nyan geubagi lhèe. Aci deungoe mi, habéh nyoe nyan awai jinoe. Dakwah tanyoe hana trép-trép that. Moto pih hana that. That brat karu. Ireunyeun-reunyeun ka iba moto nyan. Hoi nyoe ék u langèt. Nunggu ju mi, nunggu ju mi. Lalu bagi entong ni sapu. Tajrah. Icek-icek dah putroi ke dia, bubok icek u langèt. Gop-gop likot ka hék kamoe mak. Icek ka lam geurukoh julok bubok nyoe. Apa dakwah. Ka inong nyoe kan hana tariyoh nyoe. Keunoe na deuh. Ho ka panitia nyoe pinah di bungong nyoe. Bungong nyoe, ureueng nyoe ka bunoe, ka geuneuk eu lom. Oh, pun nyoe bak gamba hana. Hana deuh, pinah. Keudeh neupeuduek bak moto lôn jeuet lôn po. Likot. Ulôn geuteupeue, ulôn geuteupeue meunyoe ka bunoe, ka keuneuk peugah, keuneuk peugah. Lôn dah beujeuet, tanyoe barô beujeuet. Ka, ho ka woe bak thot, rukon seumayang 13 teubagi lhèe. Nyang peurtama na rukon qalbi, nyang keudua na rukon qauli, nyang keulhèe fi'li. Qalbi peue dah? Até. Nyoe saboh nyang taklok bak até, nyang iduek bak até peue dah? Niet. Niet nyan iduek bak, nyoe bèk salah peugah. Na nèk muda daerah gampông lôn ureueng jih, watèe meunikah, geutanyong lé kuakèe. Hai, geupeugah lé kuakèe, peureulèe tueng ie seumayang padum peukara. Ata kheun ureueng jameun. Dua nyang tho peuet nyang basah. Soe nyang han teupeue nyan lagèe bui pok bila, kheun kuakèe. Dua nyang tho. Peue dah nyang tho, nyang peurtama tertib. Nyang tertib ka hana bunoe jih kan? Nyang peurtama tertib, nyang phôn that niet geupeugah. Nyang peurtama niet, nyang keudua tertib. Nyoe ata nyang tho. Geutanyoe teuk niet pat iduek. Iseuôt lé aneuk agam nyan, bak nafah. Ilôn sampoe uroe nyoe han kutem jak lé neujak peunikah-peunikah ureueng ka lheueh malèe ku. Ilôn ku ngarai ceubiet mata ku keu. Bak niet bak nafah. Niet bak até. Soe nyang na teupeue niet? Soe nyang teupeue niet malam nyoe lôn bayeue 1 miliar, hana péng kumutang bak gob. Soe teupeue niet? Hana soe teupeue niet. Niet lam até, nyoe niet lôn hai cit keunoe nyoe bot teungoh lôn niet. Nan teupeue? Hana meukeuniet teupeue pih pun teupeue bah. Hana tateupeue niet. Maka niet nyan lam até. Soe nyang na teupeue niet? Dua droe nyang na teupeue niet. Nyang peurtama nyang po até, nyang keudua nyang peugöt até Allah. Meunyoe meunan ureueng nyang po até ngon Allah nyang peugöt até, nyan nyang na teupeue niet. Meunyoe meunan nyang peurtama Allah geukalon bak até ureueng, nyan geukalon. Maka urusan jih deungon Allah, até nyoe nyang na teupeue Allah. Nyan saboh. Allah geukalon bak até, göt até, maka nyoe keuh ngon até nyoe adak leupah bak titi siratal mustaqim. Akan troh singoh bak titi siratal mustaqim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Bak titi siratal mustaqim, han lewat ureueng illa man atallah. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Uroe nyoe hana manfaat harta, hana manfaat aneuk, illa man atallah, keucuali ureuëng nyang troh bak Allah, man atallahu biqalbin salim, ureuëng nyang gét até. Meunyoe meunan Allah geukalon bak até. Saboh. Nyan hinan peunilaian Allah. Nyang keudua, lam seumayang bunoe na rukon qauli. Peue qauli? Bacaan. Nyoe babah beubeutôi deungoe. Maka lagée lôn peugah bunoe, lagée ureuëng nomor telepon bunoe, teupeugah haba ngon Allah Taala, lumboi beubeutôi. Maka na ureuëng teuh seumayang lam Fatihah geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Ihdina, tunjukilah kami, ya Allah, siratal mustaqim, jalan yang lurus, ngon sad, siratan. Tapi na ureuëng teuh geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Kon ngon sad geubaca, ngon sin, siratan. Aci teungku buka kitab, neubuka kamus, neueu lam kamus. Peue siratan nyan? Makna siratan bieng. Keupiting, bieng. Jadi meunyoe roh nyan tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim," teutabôh makna, "Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting nyang lurus." Jadi meuthon ka taseumayang bieng sabe-sabe, tayue tunyok nyang teupat bak Tuhan. Teukeujot takalon jak u meuseujid sabe u neuheun muwét. Pakon muwét ineuheun, ineuheun mangat nyaman ineuheun di meuseujid, hai tajak. Pakon? Karena tayue tunyok bieng bak Tuhan. Nyang keujeuet buet meukrek-meukrek lampung bieng teutamong. Nyoe ka lheueh peugah salah ureuëng mita bieng, bèk enteuk ka komen nyan lom. Tapi karena bacaan salah. Salah lumboi lagée tanyoe telepon, maka hana nyambong geutanyoe ngon Allah, boh pane nyambong lumboi salah. Ka. Meutuléh lam seumayang, "Qul huwallahu ahad." Qul, lam rukung, qul, katakan Tuhan itu satu. Geutanyoe ureuëng tabaca ngon ujong lidah, qul. Bak ujong lidah, kon qul, lam rukung teuh. Nyang qul bak ujong. "Qul huwallahu ahad." Cit taeu teuk peue bahasa Arab qul. Qul itu bahasa Arab akala ya'kulu kul. Kul nyan makan. Maka ureuëng Arab watée geutaba tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul," silakan wahai saudaraku, makan. Yue pajoh, kul. Geutanyoe meunyoe nyan lam seumayang, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah." Kul, ujong lidah. "Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Bakat pajoh Tuhan. Babah Samadiyah lagée nyan. "Qul huwallahu ahad, makanlah Tuhan yang satu." Geu lé malaikat, "Eumpeuen na dudoe, bèk kayue pajoh Tuhan ilée." Kugom keu bak saboh tika, kan lét ma keu mandum. Nyan malaikat ku. Hai Tuhan, kayue pajoh hana geukée kau mandum. Nyan, maka salah lumboi. Meutuléh lam antara dua seumayang. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyang nyoe tabôh makna kok lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn, ya Allah. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn, ya Allah. Bèk neumuka-muka aéb lôn, ya Allah. Tapi meusalah cuba tabaca, "Rabbighfirli warhamni," meutuléh wajbur. Geutanyoe kon wajbur tabaca, waduburni. "Rabbighfirli warhamni waduburni." Waduburni deuh. Aci takalon lam kamus, peue makna dubur? Nyan, lam kitab pih meutuléh, kubur dan dubur. Kubur rot keue, dubur rot likot. Na muphom dubur? Muphom. Dubur nyan lakée meu'ah. Nyoe tapeugah basa Aceh, beujeulaih. Meusi tapéh-péh nyoe kon punggong, punggong. Nyoe tapéh inoe, nyoe geukheun boh punggong. Boh punggong. Tapi makna dubur nyan leubo. Dubur bahasa Arab, leubo bahasa Arab. Nan teumpat leubo. Leubo. Nyoe bak taterjemah nyoe. Leubo nyan bak teumpat teubiet ék. Bak ruhueng teubiet ék, nyan leubo. Man nyang tabaca nyan adalah keumayan, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubri leubo keu lôn saboh. Leubo nyan. Untông hana geutanyong Tuhan teungku awai, hana pat pakai lé tu. Artinya geutanyoe ka salah lom, lumboi-lumboi telepon ngon Tuhan salah. Nyang keujeuet hék taseumayang hana fungsi. Na nyang phom ni? Satu. Kan? Meunyoe meunan cit kalon. Meunyoe meunan Allah Taala pertama geukalon bak até, nyang keudua Allah geukalon bak babah, peue tabaca. Neueu Tuhan, meusti gét até beugét babah. Na ureueng babah cukup gét, até cukup brôk. Bak babah tu, masya Allah. Tadeungoe babah, subhanallah, masya Allah, tabarakallah, até, innalillah. Na ureueng babah cukup brôk, até kok ka. Babah cukup brôk, tapi até ka. Han jeuet cit, meunyoe gét até beugét babah, niet beubeutôi, babah bacaan beubeutôi. Nyang keulhèe, lam seumbahyang na rukon fi'li, buta fi'li, buet. Buet beugét. Watèe tasujud na anggota sujud. Teuh anggota sujud. Anggota sujud tujoh, ci neukalon. Nyang peurtama dua jaroe beukeunong bak tika. Nyang keudua dua seuôt beukeunong bak tika, kapeuet. Ujong gaki beukeunong bak tika bandua, kana. Tamah dhoe saboh, tujoh. Nyan anggota tujoh bupat. Meusit lé tasujud, jaroe ka keunong, seuôt ka keunong, ujong gaki ka keunong. Dhoe tacunggok u ateueh meunan. Ék sah seumayang? Han, pakon hana gét tajaga anggota tujoh. Atawa dhoe ka keunong, jaroe ka keunong, seuôt ka keunong, gaki siblah tapeuduek bak tika, siblah tabeuet lagèe asèe tueng ié. Geutueng seumayang tanyoe Tuhan? Han, meunyoe meunan anggota tujoh hana gét tajaga, silakan. Nyan preh-preh laju, jipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyan keuh nuraka tujoh. Seulamat ureueng bak nuraka tujoh, payah tajaga anggota tujoh. Meunyoe meunan ci neukalon Allah geukalon. Nyang peurtama até, nyang keudua babah tutong, nyang keulhèe buet geutanyoe beugét. Nya, na ureueng até gét, babah gét, buet hana gét, han geutueng Tuhan. Meunyoe meunan ban lhèe macam nyoe beugét, nyan baru Allah Taala geuakui nyoe, nyan jak meunyoe mata lé. Nyan, meunyoe meunan lhèe macam geukalon lé Allah bak geutanyoe. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keu Nabi. Na deungoe mantong? Cinta geutanyoe keu Nabi pih lhèe macam. Nyang peurtama, cinta geutanyoe ngon babah. Cinta ngon babah beu le meuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Beurôh. Beurôh. Seulaweuet nyan makam doa. Na muphom? Seulaweuet nyan doa. Watèe takheun, "Allahumma shalli ala," ya Allah. Nyan lagèe tameudoa. "Allahumma shalli ala Muhammad." Ya Allah, neutamah rahmat seujahteura keu Muhammad. Nyang keujeuet na ureueng watèe ladôm modal teungku keunan. Watèe kheun seulaweuet geubeuet jaroe keunan. Tim keuluweuet. "Allahumma shalli ala," atau "Sallallahu ala Muhammad." Geubeuet jaroe sipakan, karena seulaweuet idong bak makam doa. Nyang deungoe mi? Tapi na seulaweuet han geutueng lé Tuhan. Seulaweuet han geutueng. Cit kalon seulaweuet. Lagèe seulaweuet ureueng lawét nyoe keunan. Jameun seulaweuet bak-bak dakwah nyan hana treb, hana treb-treb bu. Ban geubeudôh ureueng awai. Ban geuék siat geuék tu podium geukheun, tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet, meusti kan? Awai. Geubeudôh ju ureueng tuha-tuha jameun na aneuk muda meudua droe ureueng tuha meulhèe di panggong geutakat ju. Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika. Ka nyan seulaweuet-seulaweuet lah. Ureueng pih mangat bak geutanyoe, seuôt mandum, "Ya Nabi," mandum jeuet geutanyoe. Ureueng nyoe ka. Teuta ureueng na aneuk miet lawét nyoe kon bak dakwah yum seulaweuet, keunoe yum dong-dong meutarek di jih. Salatullah alaika. Ija nyoe tadong, tanoh tarek, tanoh kot tutoe urat pruet tu. Han ka tarek, han jih teubiet su di lagèe nyan. Dudong tadong tu tinggi-tinggi, na nyang uroe agam satu pipéh muka uroe tu. Maka ka hana meurumpok pahala meuseulaweuet, pakon hana tatu'oh seutôt ilama jih. Nyan deungoe. Na nyang gawat lom. Na irama lawét nyoe keunan bak peutimang irama reueng salah keudroe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan, bak peutimang irama nyan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah, ya. Salah keudroe, ya. Kurang kaho jih nyan tanyoe, ya. Bak teungku dah nyang keudroe-droe nyoe. Nan teupat salah, ci deungoe lôn peugah. Sallallahu ala Muhammad. Ka beutôi. Nyang ka beutôi. Ya Allah, neubri rahmat sejahtera keu Nabi Muhammad. Nyang keudua, sallallahu alaihi wasallam. Alai. Oh, padahai meutuléh alaihi. Ijih alai mantong ibaca hana hi. Hék meukeudaweuet hana hi. Nyang keuh nyang keudaweuet hana hi. Hana meuhi keudaweuet pih. Oh, nyan ka. Panitia ka geuba timang, ka geuba dong. Ha, lihat lagèe sumbangan keu meuseujid, keu meuseujid ni, keu meuseujid tanyoe. Ha, insya Allah, sang lôn rasa malam nyoe, 15 juta na. Tak eu ni kalau awak bulan tu. Dari peugah, dia kata, "Pidie kri, pidie kri, pidie ho jajan jok teuka." Tak eu malam nyoe, peue, payah ka balek, kali tu bulan tu kri. Keu meuseujid, keu meuseujid. Ha, baju bacut-bacut, ya. Nyang hana ba péng, taloe-taloe takue geutiek ju keunan. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha keunan jilamé, tiek ju. Nyang muda bèk. Aneuk dara lawét nyoe pane na, nyan taloe patu dah pada kuho dan ba. Hana payah bica-bica hari. Bèk tuka-tuka lé. Nyang murah tu, tiek ôn 2000, lakèe bica hana. Nyoe dakwah malam nyoe teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, trép dakwah. Keu meuseujid. Bèk seumayang keu lôn. Ilôn na apa laén. Ka? Ha, sini jak, bacut-bacut, beurata, beurata. Ya, nyang kurang alah laén, dicukai bak mieng tu. Ci deungoe dalam. Ha, nyoe dang-dang bacut-bacut. Nyoe teungoh tapeugah cinta keu Nabi. Meunyoe meunan cinta keu Nabi nyang peurtama, ci deungoe. Ya, maka bèk salah meuteulaweuet. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon babah, yaitu beuleu meusila. Nyang keudua, lagèe Allah Taala bunoe geukalon bak até. Meunyoe meunan cinta keu Nabi ngon até, kiban cinta keu Nabi ngon até, beusayang keu Nabi. Beusayang keu Nabi. Meunyoe ka tasayang keu Nabi, beusayang keupada keuluwarga Nabi. Meunyoe tasayang keupada keuluwarga Nabi, beutasayang keupada cuco-cuco Nabi, pewaréh Nabi. Nyan ka geupeugah lé gurèe tanyoe, teumasok al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe waréh para nabi. Meunyoe teuh ka sayang keu Nabi, beusayang keu ulama. Meunyoe beunci keu ulama, muphom beunci keu Nabi. Meunyoe beunci keu Nabi, beunci keu Allah. Meunyoe beunci keu Allah, hana teumpat laén nyang cocok keucuali nuraka. Nyang keujeuet kan, uroe nyoe kan, ureueng jih kon, beuilée kan, nyoe bèk tapeugah reutak lôn, reutak droe-droe ureueng chik tuan abu-abu. Ureueng jih kon na tom neudeungoe Habib-Habib trok u Aceh keunoe. Habib-Habib habaib keu lawét nyoe keunan. Habaib nyang keuturonan Nabi jak keunoe bak tanyoe. Na tom teubayang? Hana, rupanya ban-ban nyoe ka trok. Trok rupanya barangkapeue hana tateupeue pih habaib, teumasok Habib-Habib bak geutanyoe di Simpang Uleue. Ban-ban mantong teukeunal nyan pat di Ba'lawi, nyo kan? Ah, neukalon, ureueng jih kon meutateupeue dan ban dua keunoe, ya Allah, na geutugaih meuseujid, hana ka tunai-tunai, dum ureueng trok mandum jak saweue bak nyan. Nyan di Aceh na rupanya keuturonan Rasulullah. Cuma meunyoe keuturonan Nabi na di Aceh uroe nyoe, keuturonan apa Nabi, mungken hana. Keuturonan nyang lhèe Nabi jameun, mungken hana. Rupanya meunyoe keuturonan Nabi dari Arab keunoe geujak, nyan keuturonan Abu Lahab na cit rupanya. Nyang keujeuet na neukalon uroe nyoe bak media sosial, jiteunak ulama soe nyang jeumeueng. Meukeubah-keubah ya bah. Rupanya awai cit droe nyang geutunan Abu Lahab nyan na cit. Nyang Abu-abu droe lom. Bèk tapeugah Abu nan tu nyang ka gabuk lom. Abu cit, tapi tina Abu nyang asli. Nyan seperti Abu Lahab ya, Abu Jahal. Hamé keu abu-abu nyang kana tu. Abu Mudi bak saboh Aceh, Teungku murit bak saboh Aceh. Pat nyang na pesantren, na pesantren cabeueng dayah Samalanga, ya kan? Tapi na ureueng peugah keu Abu Mudi beutôi-beutôi. Abu Paya Peusi duek nan pesantren cabeueng dayah bak saboh nyan duek dayah Abu Paya Peusi. Tapi na ureueng kheun keu Abu Paya Peusi nyang na beutôi. Abu Lhok Nibong, Abu Manan Blang Jru, na ureueng kheun aneuk abu-abu nyang ka meuninggai nyan kheun lé. Nyoe ka lheueh meuninggai macam ikheun lé ureueng. Nyan keuh keuturonan Abu Lahab nyan pih seutôt cit. Adak meuketuronan Nabi mantong seutôt, nah, peue mangat teuh itu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, jineukalon, cinta ngon até beucinta keu ureueng nyang geucinta lé Nabi, ngon até beusayang. Hai mieu, beusayang keu Nabi beuleubeh daripada ureueng chik teuh. Item lagèe nyan. Beusayang keu Nabi leubeh daripada cinta keu ureueng chik teuh. Tapi payah bak ureueng nyan. Pakon cinta ureueng chik geutanyoe? Ureueng chik geutanyoe cinta keu geutanyoe han sapat lagèe Nabi cinta keu geutanyoe. Pakon lôn peugah meunan? Sidroe ureueng inong neumeulahirkan, neumeulahirkan, na sakét meulahirkan. Sakét dah. Nyawöng taruhan gaya. Sang-sang aneuk teuntèe tapeulahé aneuk miet, kan meujamoe bèk ikab kan? Bèk ikab lé jamoe tamita keuleumbu, bèk ikab lé bijéh nyan ban tasayang kan? Sang-sang ka brat that sayang, tapi kon. Meusti teukeudi aneuk neuh neukeubah i rumoh. Neubeudôh droe neuteubiet u luwa neujak mita ubat jamoe. Ban neuteubiet i rumoh hana ureueng aneuk miet neulayôn. Rupanya konslet listrik. Oh, meudo krak-kruk. Rupanya ban dempet listrik hai mi meututong di rumoh. Blong tutong rumoh. Jibeudôh apui kan santeut tiang listrik manyang. Mandum ka ikop lé apui, aneuk lé apui, neujeuet grob lé apui. Neujeuet grob lé apui. Ha. Aneuk teuh lé apui, bak tapeulahé nyawöng teuh dari arah iteubiet. Tapi 'oh watèe ka tutong aneuk lé apui, han tajeuet lé korban nyawöng. Paleng-paleng ka tadong bak jalan tangki. Saya ureueng bantu. Aneuk lôn lé apui kacok siat. Igob meupeulahé dah. Itanyoe nyang peulahé han tajeuet tamong. Tapi tamong di aneuk apui beutôi lôn laén. Tamong droe mantong. Hana ilham gob jak tamong. Ka keutaklik tadendang, pat tadendang, tayong habéh apui. Ha, cok tuleueng salah. Ka nyan? Nyan dum cinta geutanyoe. Jadi cinta geutanyoe nyan cinta pura-pura. Meuninggai aneuk nyoe. Kon. Homo. Kita dengar apa-apa dia untuk rok, rok, rok. Oh, ya. Nunggu dia, dia baru. Kan ada dua berani, yang dulu kamu mau. Kami, ha, sidroe ayah meuninggai aneuk. Watèe meuninggai aneuk, geucok aneuk, geugulam aneuk, geucok aneuk sampai geuba bak kubu, ya. Watèe geuba bak kubu, lheueh geupeulop lam kubu. Geujeuet lop yah di lam kubu. Hana dah. Paleng-paleng geudong, lagèe na geuklik. Adak pantan di luwa kubu, nyang lam kubu bah geulop. Ha, nyang meunyoe teungoh pantan tacok tapeulop nyang lam kubu, sijaga gajah na jadi pantan. Meunyoe meunan cinta geutanyoe terbatas, tapi cinta Nabi keu geutanyoe. Cinta Nabi keu geutanyoe lam apui geujak cok geutanyoe lé, lam nuraka geulop Nabi geujak cok geutanyoe lé Nabi. Enteuk tapeugah keu geutanyoe. Nyan ban cinta. Meunyoe meunan, nyang keudua cinta keu Nabi ngon hubungan akai. Ngon até. Cinta ngon babah beumeuseulaweuet, cinta ngon até beusayang keu, nyang keulhèe cinta ngon pengorbanan. Ya, pengorbanan. Maka teuh cinta, cinta itu membutuhkan, nyang keu tapeugah khauri mulod. Tapi na sipeue teuk nyang paleng penting. Kon hanya tameuseulaweuet mantong, kon hanya takhauri mulod mantong. Nyang paleng peunteng beutajak bak Nabi. Di Madinah, beutajak bak Nabi. Nyan, tajak saweue Nabi. Cara jih tajak umrah, tajak haji. Meunyoe hana mampu tajak haji, tajak umrah. Uroe nyoe tajak u haji payah. Cukup payah bak tajak u haji. Payah tapreh kadang-kadang trok 20 thon nyoe kan. Umu cit nyoe ka 50. Atau umu 60. Iyue preh 20 thon, maka 80 umu teuh. Meunyoe 80 thon umu teuh, pajan keuneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah, han ék tajak lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, uroe nyoe bèk tapreh lé rot haji nyan payah that ka, sukar that ka. Tapi nyang tanyoe tausahakan tabeudôh beutajak u Tanoh, tajak umrah. Meunyoe lôn kalon ureueng peulalu kan. Lôn kalon meudeh jalan nyan ka biasa lewat-lewat. Tanyoe utamong lé ureueng keunoe lorong nyan, dan hana tuho lé bak kuweh-weh ka teubiet lam keudeh. Lôn kalon di rumoh di dalam. Nyan lôn tuan yakin ureueng peulalu nyoe adak kon 100 persen, 80, bèk tapeugah 90, 80 persen ureueng peulalu sanggob geujak u Tanoh Suci. Tapi tapareksa di peulalu, padum droe na ureueng jak umrah. Meusi di peulalu nyoe na kaka meu-300 droe, na ureueng jak meu-200 droe ka. Pat takeuwoe. Geujaweueb lé ureueng, "Kamoe Teungku hana panggilan Allah lom." Idroeneuh kiban panggilan Allah, beutrok malaikat maut u rumoh. Beutrok ambulan dipasang infus neuh barô na panggilan. Jadi, watèe taeu ureueng nyang na di peulalu nyoe seubeunarnya kon han sanggob geujak u Tanoh Suci. Bèk ôk sagai meuteuk. Bèk ôk sagai meuteuk. Bèk ôk meukalon. Adak meujeuet tapinah nyan, rab lam 200 droe ureueng di peulalu ka leupah umrah meuteuk. Ngon peue meukalon Teungku? Ngon kriet. Meukalon ngon kriet. Nyan bak kriet nyan. Teuma meunoe ureueng peulalu, peue kriet ureueng peulalu, kriet kon ngon manusia kriet. Meunyoe ngon manusia hana kriet ureueng peulalu, ngon Allah kriet. Mantong bukti tanyoe kriet ngon Allah. Sikalon nyoe tanyoe, nyoe kriet ngon Allah. Hai mi, ambal, ambal. Nyoe hana si ambal nyoe, nyoe ambal ka tuha itu. Nyan ambal keunai rumoh nyang teutajak bak rumoh nyang geuleueng ambal nyang macam tu. Nyan ambal nyan trok 800 ribèe siôn ambal. 800 ribèe ambal éh geubloe. Nyan kan trok ploh-ploh kan? Ah, 800. Tapi na ureueng hai mi meutuah, tika seumayang, nyan untuk beuseumayang, bak tika seumayang nyan sajadah nyan, na ureueng lapan boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Ukuran watèe geusujut tinggai musala bak teungoh geujak lewat ukeue, ka geutem musala. Teuka gamba meuseujid jika tinggai pucak. Teuka gamba meuseujid seumayang teuka puara. Kai jak hana geubloe-bloe musala. Ambal 800 ribèe, éh geubloe. Tika seumayang han éh, éh na ureueng lagèe nyan. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, nyoe tanyoe kriet ngon Allah. Ha. Keunoe neueu, keunoe neueu mi, keunoe neueu. Nyoe taeu sama-sama. Nyoe na boh anggor. Ya, nyoe boh anggor. Di ureueng beuet nyoe pih pun. Nyoe kiban cara. Cukup deungon tapeujato, ibeuet pada nyoe. Pajan nyoe pajoh. Ka hana mungken tapajoh kan? Ka buleuen mimpi tapajoh nyoe ka hana mungken. Man nyoe ka saban lagèe ureueng na syeuruga hana neuuji droeneuh. Aku taeu mantong ka lôn peuleumah bak droeneuh. Nyoe boh anggor nyoe padum yub? Sikilo. Boh anggor. 50 ribèe. 70. 70, 80, na nyang cam lom trok 90 yum boh anggor. Nyang gura boh anggor 90 ribèe, éh tabloe. Boh musabah padum yum? Sineuk teuk rata rumoh na boh musabah. Ha, ni boh anggor éh tabloe 80 ribèe. Tapi boh musabah nyang 15 ribèe, 10 ribèe, han éh bloe. Na nyang teuka seumayang bak rumoh gobnyan, takheun na boh musabah siat mi. Lakèe meu'ah lé deungoe, geuplueng u luwa, geujak cok sima, geujak cucok taloe, geujak jok. Ini keu teuka meusangkot ngon Tuhan. Tupi, tupi nyang na bak ulée kamoe agam nyoe tupi nyan, padum yum tupi. Tupi nyoe kon 40 ribée saboh, 35 saboh, 35 ribée. Tapi dum ureuëng hana tupi. Helm, helm, 300 ribée saboh. 250 helm. Teujak bak jalan, lagak keudeh 300 ék geubloe. Tupi, 30 ribée, han ék bloe. Geujak bak Jumat hana tupi. Geujak bak Jumat, padahai Jumat nyan haji ureuëng fakir. U meuseujid geujak, uroe raya geujak u meuseujid, hana tupi bak ulée 30 ribée. Tapi meunyoe jak bak jalan, helm 300 na, pakon, ya keu peulisi. Nyang paih ukeue kan peulisi, tayue dong bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi tayue gari bak damé keudeh. Lheueh asai ka meusangkot ngon Tuhan. HP mieu, HP, padum yum HP. Nyan HP Oppo, Vivo, hana geuteupeue-teupeue uroe nyoe. 3 juta, 4 juta. Uroe nyoe miseue na HP Samsung lôn kalon bak ada jumah HP kan. Sampai di Aceh uroe nyoe na jumah-jumah awak meukat nyan. Nyan Samsung Ultra lé keuh, aneuk S Ultra, yum jih 32 juta. 32 juta, kan saboh tiket jak umrah. Ya kan? Neu HP, geubloe 32 juta. Ladôm bloe keu peurumoh keunoe. Nyan model HP nyang na gamba boh apel di likot keunoe. Utai kheun iPhone, nyang na gamba boh apel. Uma trok lé 30 juta, 15 juta, nyang gamba boh apel. Nyang murah gamba boh beutui. 30 juta ék geubloe HP, nyang han ék geujak, ya, itu kulét nyoe kan? Kulét. Krim. Peulalu nyoe kan, na rumoh, bèk lôn tunyok, bèk lôn tunyok. Malèe geuhnyan, Honda lhèe boh rumoh. Di rumoh geuhnyan Honda lhèe boh. Moto geuhnyan saboh. Honda lhèe boh, keu aneuk geuh saboh, keu peurumoh geuh saboh nyang meungajar. Droe geuhnyan Honda, moto geuhnyan. Honda ék geubloe lhèe boh, moto na i rumoh, tapi han ék geujak umrah. Rumoh pasang keramik, alèh nyan tamèh geureli, pageue geu-stainless. Asai keuneuk pajan geujak umrah, dalam panggilan Allah. Nyan nampak malaikat maut jijak rumoh. Jijak malaikat maut, nyoe na panggilan droeneuh jak keunoe keuji, neujak, pajan neujak. Uroe nyoe kujak keunoe. Ya? Maka nyang bandum teugantung bak niet. Nyan, tanyoe ngon Allah kriet. Kriet tanyoe ngon Allah, pakon hana niet. Maka geukheun lé ureueng awai. Kheun ureueng awai-awai uroe nyoe meunyoe na até. Padé diglé diwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob langsong. Nyoe mila. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông na até. Kon até nyoe. Meunyoe até nyoe leumo bilée até. Tapi maksud meunyoe na até nyan na niet lam até, padé diglé iwoe u gampông. Geumeupadé jameun lam glé. Padahai cukôp rayeuk risiko meupadé lam glé. Watèe geupula tikoh na, watèe roh tulo pih na, cicém pih na. Rupanya watèe malam ipajoh lé bui, ipajoh lé bui. Sampai geupeugah rangkang-rangkang bak teungoh blang. Mantong cit na bui. Han ék geupike geucok rapai, geupeuék rapai saboh. Watèe malam geubeudôh geupéh rapai, bum, bum, bum. Iplueng bui mandum. Watèe dudoe ka teungeut bui gobnyan mantong geujaga, geupike-pike peue jih hana jak. Geupike ka jeulaih, nyoe sang ka teungeut bui. Geubeudôh geuék gobnyan, teungeut gobnyan jaga bui. Ibeudôh bui ka keuh leumah lumpoe dua boh geuh. Meulalée cit ngon lumpoe, abéh jimong saboh-saboh icacah lé bui. Ka teungoh malam jaga bak geukalon bui ka abéh icacah, geubeudôh geulék lam bui. Rupanya walaupun ala kadar geuteumeung poh padé geupuwoe u rumoh, pakon na niet lam até padé diglé iwoe u gam. Artinya ada kemauan. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai trok lam leusong. Geupasoe padé lam umpang di sampéng leusong geupeuduek. Geukheun lé peurumoh geuh, meunyoe na umu singoh tatôb padé. Rupanya singoh beungoh ban beudôh jitôh ujeuen mulai lheueh suboh. Brung, poh 11 uroe, poh 12 ipiôh. Ka geukheun bak lakoe geuh, "Bèk jadeh uroe nyoe hana pat tadèe padé, ka keuh singoh tadèe keulayi." Singoh rupanya ka na undangan geujak bak gob, ho keudéh ulôn nibong. Ka geubeudôh geujak keudéh hana geuteumeung tom padé. Ka keuh bah lusa tatôh. Lusa raya ka ureueng meuninggai nyang pat di Arakundo. Ka geubeudôh geujak u Arakundo, ureueng meuninggai. Lusa raya tatôh. Lusa raya ka meuninggai droe geuh. Sampai meuninggai gobnyan, gobnyan padé han geuteumeung tom, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet teungku, siap geubeudôh beungoh, itôh jeuet, ujeuen keudéh, geumita batèe ubé boh u meudua neuk, geutot batèe geuteumeung geuculok-culok pang padé. Masak keudroe padé. Geubeudôh geutôb laju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung, uroe nyan ka lewat. Nyan meunyoe na cit. Jadi meunyoe na niet taneuk jak, sikalon ureueng jak umrah. Hai mi eu, awai uroe jih kan, na ureueng sidroe dari Palembang, bèk salah lôn tuan. Aléh Palembang, nyang geujak ngon Honda, keunan, na ni geujak u haji ngon Honda, geujak u Arab. Geuba aneuk-aneuk geusaboh, Honda Nmax, ngon Honda Nmax, u Arab. Aléh 4 buleuen ngon Honda teumbus geujak u haji. Ngon Honda. Aléh nyan ci neueu teuk, ban-ban uroe nyan kan teungoh viral John Yahya, kan? John Yahya dari Bogor, di ho u Sabang ijak, ngon dapa. Rata piôh bak keudè. Rata ureueng-ureueng inong jak foto tu. Nyan John Yahya jak ngon dapa. Ibang ayah gampông tanyoe sampai maté ngon dapa, hana ka foto. Ngon John Yahya ka foto, ka peugah tajok seudeukah keu John Yahya, ijak ngon dapa u Sabang dari Bogor. Dari Bogor, ka 4 buleuen ngon dapa iho u Sabang ijak. Baroesa na meurumpok lom saboh teuk inan daerah Batèe Geulungkung ngon Cangén. Awak Jawa cit lé dari Bekasi, lé pokok jih dari Banten juga. Lôn tanyong, lôn kalon ka meukat Banten. Dari mana, Bang? Dari Banten juga. Iji pih ka 4 buleuen wéh-wéh Cangén. Ke mana tujuan? Ke Sabang, di jak Sabang. Di bak Batèe Jrat Geulungkung ngon bak galon nyan meurumpok. Nah, neukalon di gob. Uroe nyan watèe lôn jak umrah, teungku lôn kalon awak Indonesia ngon Cangén ijak keudéh u Arab. Ijak umrah, ngon Cangén trok keudéh Cangén-Cangén nyan. Nyan neugui gob ngon Cangén trok u Tanoh Suci ijak. Itanyoe rumoh Avanza na, Innova na, Fortuner na, hana leupah-leupah u Tanoh Suci. Kok gura hi teuh? Nah, meunan. Inoe di Seulalu nyoe. Na nyang na bot-bot lom, bot langgar. Hana leupah-leupah u Tanoh Suci. Ho keuneuk jak makajih, cinta nyang jak. Neueu sampai gob di Jawa hai ni, di Jawa nyan cukôp deuk ureueng. Itanyoe kan, ureueng nyan kan cukôp hayeue beugah that Kiong Mas Lam Blang nyan kan. Kiong Mas Lam Blang na tinggai nyan teumpat daerah nyan, teumpat keunan bak blang nyan. Ureueng jih kon jitiek lam guni, jitiek bak jalan, kan? Ibloh lé ureueng ngon moto, teuh lewat, ha, nyoe nyang payah tatôb idong-idong teuh. Nyan ban Kiong Mas. Itanyoe Kiong Mas tapeusapat bak jalan ka geulawa. Awak Jawa ini jipeusapat Kiong Mas jitambai pajoh. Nyoe hana mayang teupeugah, ci neueu Jawa. Di gob di Jawa peue nyang meurumpok jipajoh. Malah makanan nyang paleng ekstrem di Jawa. Tanyoe di Aceh tabeudôh dari Kuala Lumpur, di gampông lôn, bak perbatasan Aceh Tamiang, tabeudôh tabeurangkat u Aceh, taputa Aceh, sampai u Aceh Selatan, Aceh Singkil, keudéh tawoe rot Medan, keudéh teungku. Meusapat di Aceh nyoe hana nyang ragu tapajoh bu. Na ragu nyoe tapajoh bu. Meusi tapajoh bak warong, ibeuet manok, na ragu nyoe na teuingat nyoe keu manok maté jago. Hana, pakon yakin jih, bupaleng that ureueng Aceh manok maté hana pajoh. Tapi di Jawa nyan na istilah ayam tiren. Buta ayam tiren, ayam mati kemarin. Ata maté baroe, baroe uroe nyoe isi cok jago. Maka di Jawa nyan ci neukalon teuh, trok bak tikoh ipeugah keu bak su. Uleue-uleue nyan, uleue kobra, teungku, iteumeung uleue siap, icok rab, ikoh takue, jitingui, itikui meunoe, rui sujut meunoe, ya. Iceuet darah, cok darah jih, ipeugah untuk penambah stamina pria. Akhirnya ipluek ju kulét, atau ipeugah keu bakso, kulét ipeugah keu danau keuieng, nyan di Jawa. Itanyoe saboh itamong uleue beunteung malam nyoe, saboh gampông taplueng. Wow, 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 uleue, uleue. Kan tengok uleue beunteung. Di Jawa, uleue kobra hana cuhok tu, ilét lé ureueng. Itanyoe kan uleue peulét ureueng, ilét ureueng peulét uleue. Itanyoe meusti ibeudôh buya saboh. Ibeudôh buya lam krueng Arakundo tu. Bukan viral juga. Viral banget. Viral dari Pantai Lebu, dari Langsa jak foto. Ubit raya, Buya, ubit raya. Di ujong foto 18 meter tu. Cuak foto. Dok Buya padahai ubit meuruwa. Ubit meuruwa, Buya. Viral laju, ubit raya, Buya, itiweue bak krueng ara bunoe. Rukok ayeue ka. Cukup ngeri ka, patôt peuna ureueng lam uroe nyan. Rupanya icok lé Buya. Jadi saboh Buya, saboh kabupaten ka buet ureueng. Di Jawa Buya hana tuha plueng lé. Buya hana tuha plueng, pakon jipeulét lé ureueng lam umpung itu ka. Ijeumeung kulét, ipeugöt keu taloe keuieng, ipeugöt keu silop, ipeugöt keu tas. Nyan ban Buya daerah jih. Buya di Jawa hana tuha peugöt. Adak meunan kira jih ijak lagèe Jong Yahya keunoe Aceh ijak nyoe. Hai dua lé Jawa. Trok bak aneuk, trok lam umpung jeuet nyoe ureueng. Nyan ban neukalon di Jawa makanan paleng ekstrim. Ureueng Jawa nyan le deuh. Di Jawa na nyang teudeungoe bak TV gara-gara péng 20 ribèe item poh gob. Nyoe bilai. 20 ribèe item bunoe ureueng. Item nyoe di Aceh 30 juta tapeutang gob, meutatamba tadi. Paléng-paléng takheun lagèe hai, bak Facebook. Tuléh bak Facebook, utang gob hana bayeue-bayeue. Bak lakèe ureueng nyan, leumiet saku-saku. Enteuk talakèe, céh-céh rak, kujak lam kulot lam kubu. Nyan ban tanyoe di Aceh, 30 juta tapeutang gob, hantom roh meuteumpo. Igob 3 ribèe nyawöng-nyawöng gadôh. Pakon di Jawa deuh. Tapi beuneuteupeu mi, nyang paleng ramé jak u Tanoh Suci awak Jawa. Cukôp ramé awak Jawa jak u Tanoh Suci. Nyan meunyoe neujak u Arab, cit tanyong bak ureueng nyang ka lheueh jak umrah, nyoe ka lôn peugah. Meunyoe taeu di Arab nyan, nyan supir moto nyang khusus untuk Indonesia, nyang jeuet supir nyan awak Jawa. Nyang magun-magun keu geutanyoe ureueng Aceh, nyang tukang magun bak hotel awak Jawa. Supir awak Jawa, trok bak awak na nyang peureunah teupeu tukang sampôh meuseujid di Madinah, awak Jawa. Neu awak Jawa ijak u Tanoh Suci, padahai awak nyan deuh. Tapi gob yakin. Ci neukalon bak TV sampai viral. Keunan viral bak TV. Ha, na deungoe nyan mantong. Utak gabuk malée. Ukeue bèk lé inoe peugah dakwah. Udeb likot meuti tu. Di moto pi makin meuhat makin le jo-jo jak. Ni ubiha keudeh moto keudeh barang tu le. Ka. Ha. Sampai viral bak TV peugah keu filem keunan. Gara-gara bak meukat-meukat bubur keunan. Meukat bubur, igob di Jawa ikeubah péng ibeurangkat u Tanoh Suci. Sampai peugah keu filem, tukang bubur naik, na kan? Tukang bubur naik haji na kan? Bak RCTI tukang bubur naik haji. Igob imeukat pula jak haji. Itengah ya cek Honda meukat. Jak haji. Ada hal jak lé keunoe hana, bro. Maka malam nyoe nyan keuneuk kamoe peugah, cinta keu Nabi, beutajak bak Nabi. Ha, aneuk muda-muda kah. Ikah na Honda uroe nyoe Nmax sajan keuh. Na Honda uroe nyoe nyang model kana nyang teuta-ék payah cruk kan. Peue Honda itu? Hana urusan dengan Honda. Honda raya nyan, pokok jih teuta-ék payah cruk deungon gigi, teurubah cruk bak aspal. Ha, Kawasaki. Ha, Kawasaki, nyang Honda raya-raya. Padum yum Honda nyan. Nyang Honda Vespa biasa, ureueng nyoe keuneuk jibri Vespa baru nyan. Lôn na lôn tanyong bak gob, idoh na lôn bloe. Padum yum nyan. Aleh 60 juta nyan, Pak. Aleh 40 juta. Nyan ban 40 juta. Ci jok Honda nyan peubloe laju keudeh. Peubloe laju Honda Nmax nyang barô nyan, peubloe laju, cok péng keu peupasoe bak, peue kheun, bak bank, atawa uroe nyoe na travel, jok bak awak travel, hai. Neupeulewat lôn sidroe keuneuk jak umrah. Nyoe pat péng, Honda peubloe. Na meuheu lagèe nyan cinta keu Nabi, nyan barô nyoe cinta. Beudôh jak aju keudeh. Teutrok keudeh singoh dikeue Ka'bah, tadong ilèe keue Ka'bah, nyan taklik beuraya. Beuraya taklik. Tameupèk-pèk. Malèe keuneuk, ngon ho malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab haji basa Aceh. Tadong aju taklik beuraya nyan tapeugah, "Ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh jak keunoe, ya Allah. Dari Peuleuleu, ya Allah. Nyoe padub boh tanoh ka kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama tanoh anu. Nyang keudua tanoh mirah. Nyang keulhèe Jakarta tanoh haba. Tanoh sanggup kutinggai. Nyoe ka trôk tanoh suci, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Honda ka kupeubloe. Tapeugah bak Tuhan. Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Ka lakèe bayeue. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn, ya Allah. Bèk neuseumalèe, seumalèe lôn, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Jadi, tapeubloe Honda biasa, talakèe bayeue Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakèe bayeue peuet boh ban. Ma ék geubayeue, Tuhan kaya. Na neueu bak HP nyoe, awak Nigeria saboh, awak negro. Sira ijak, ikheun bak binéh Ka'bah, "Ya Allah, fulus, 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 fulus." Igob laén kon nyan deungon meudoa, ijih hana, "Fulus, fulus, péng, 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 ya Allah, péng, oh Tuhan, péng." Rupanya dudoe kaya-kaya. Kaya, sampai gisa lom keulayi u Meukah nyan. Nyang kok kaya. Baroesa na viral lom sidroe teuk. Igob nyan pih lagèe nyan, hana pané aneuk miet muda saboh. Igob teungoh meuseulaweuet, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Iji tidak jak harga abah nyan. Fulus, fulus, fulus. Iji dua awak nyang kana jih dah. Fulus, fulus, péng, péng, péng. Rupanya lewat sidroe ureueng, ikheun lé ureueng nyang sidroe tawa. Akhirnya nombor rekening, boh. Bak sagoe Ka'bah. Nomor rekening ka kirém, boh, ipeugah. Padum leumbôi. Jak pai ju ituléh bak HP. Rupanya kirém péng meudat jai keu aneuk muda. Nyan, nyoe bak sagoe Ka'bah, geubayeue kontan nyoe. Itanyoe mata lagu tu lagèe. Kita tu lagèe. Takana péng, pulang lakèe meu'ah peugawée-peugawée. Dumpeue ka ditanggong lé pemerintah. Sikula aneuk gratis, jak rumoh sakét gratis. Kali ibi rana, rumoh sakét lé ka gratis, walaupun ubat-ubat bangai ubi. Kan? Ah, pulang nyang peugawée-peugawée, trok bak bajée, meusti lakèe meu'ah lagèe Pak Camat, lakèe meu'ah Pak Camat. Nyang bajée sithon lhèe boh, lhèe pasang, ka ditanggong lé pemerintah. Oh, teukeudi sakét, tamong rumoh sakét VIP nyan. Bak kama mangat. Kecuali di kamoe teusakét, baru sampai kama manyét jibri. Penyakit jantung. Di samping kama manyét, lhèe droe teubiet manyét, lewat kita yang itu. Ya kan? Itu pernah Pak Camat kan? Lakèe meu'ah Pak Camat. Ya. Yang kecil lagèe-lagèe Pak Camat, moto ka ibi moto dinas, rumoh ibi rumoh dinas. Mampu lom udép ke? Ya, ka tinggai jak-jak keunoe suci, ka minta Pak Camat. Alhamdulillah. Ya. Oke, guna pancing kat nyan, nyoe golom geujak, baru geujak, tapi ka geujak, alhamdulillah. Nyoe kon ka pelecehan, Pak Jamal, kan, tapi sugesti ke. Lah, tahu na ureueng ban peugah nyoe cit, baru dibayang geupah ku. Ya, itu nyoe tena péng gadoh keramik rumoh dan sebagainya. Ha, pasang keramik, pasang granit, relief nyoe, relief jih. Nah, jadi kita tanya, Pak Jamal kan, tanya bak ureueng inong. Na hawa jak u Tanoh Suci. Mandum neuseubut nyan cit mandum neuseubut, tapi tena péng tamah dapu. Tena péng bloe talot dapu. Tena péng gantoe HP barô, maté mama dah di meungjak nyoe lagèe. Nyoe panah tu. Ya, meunyoe meunan cinta kepada Nabi, yang pertama cinta ngon babah buleuen meuseulaweuet, cinta ngon até beusayang keu Nabi, tapi cinta ngon harta, cinta ngon perbuatan tabeudôh tajak bak na, hai mi eu. Di dalam Masjid Madinah, lam Masjid Madinah, na raudhah, peue raudhah nyan? Keubun syurga. Di sampéng raudhah na kubu Nabi. Di ateueh nyan na mimbar dikeue nyan saboh. Di ateueh mimbar na tulésan, keucuali hana neubaca asai neujak. Ilôn ka lheueh baca uroe nyan, peue meutuléh? Nyan neupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong kheun Nabi, "Man zarani," ijak saweue lôn, dijak kunjong lôn, "ba'da mauti," seuteulah wafatku, watèe lheueh meuninggai lôn ijak bak lôn kheun Nabi, "faka'annama zarani fi hayati," saban lagèe ka ijak bak lôn yoh udép. Nyan lagèe yoh udép lôn kheun Nabi. Saban lagèe saweue lôn yoh udép lôn. Walaupun Nabi ka wafeuet. Nyan, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Meunyoe jak saweue lôn teuka wafeuet lôn, saban lagèe saweue lôn yoh udép lôn. Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka saweue lôn watèe wafeuet lôn, nyan wajéb ateueh jih lôn bri syafaat lôn keu Nabi. Nabi geupeuwajéb droe geubri syafaat keu ureueng nyang jak bak Nabi, ya, neukalon. Geubri syafaat. Peue syafaat? Pertolongan di hari akhirat. Ka. Nyan alasan geutanyoe tapeugöt khauri maulud. Peue alasan laén geutanyoe tapeugöt khauri maulud? Aci deungoe mi. Tanyoe peugöt khauri maulud, rupanya Nabi bak saboh uroe teungku geubeurangkat dari kota Meukah menuju Nabi keu Madinah. Watèe trok u Madinah, rupanya Nabi neukalon Yahudi watèe nyan teungoh puasa. Yahudi puasa. Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Wahai Yahudi, keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe uroe nyoe meupuasa hadza yauma Asyura. Uroe nyoe uroe keu-10 daripada buleuen Muharram." Rupanya Asyura bahasa Arab asyaratun 10. Nyang keujeuet, bahasa Arab nyang di nyan ka beujeuet. Nyang keujeuet ban tajak beuet jameun ka nyang ilèe keu babai wahidun. Ya. Wahidun. Nah, nyang ka na tuléh ka teungku jih peugah nyoe. Nyoe teungku nomor 1 di Aceh. Kon nomor 1 di Aceh, nyang inan wahid tuléh ka nyan. Nomor 1 di dunia. Nyoe nyang dakwah malam nyoe nomor 1 di dunia. Pakon wahid? Wahid ha? Satu. Jadi lôn nyang barat-barat. Dadak barat, dak ku barat masih ka leumo sa aku. Wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga. Nyang habéh gura watèe tajak beuet kan, awai wahidun geupeunong. Padahai na angka terkecil dari satu. Peue angka nyang paling terkecil? Nol. Ya, nol nyan hana tapeurunoe. Nyang meunyoe tanyong bak lôn, dah lôn tudong cit nol. Bahasa Arab, pat dah tudong nol. Ilôn pernah watèe lôn jak jameun uroe jih, rupanya watèe lôn éh nyan, meukring-kring bacut. Satu. Rupanya watèe lôn éh bak hotel, ijok di lumbôi hotel, lumbôi kama, 075 bèk salah lôn hotel. 075. Iji meunyoe tujoh kon ka jeuet bak taphai meunyoe wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh. Berarti sab'ah. Alèh nyan meunyoe limong, wahidun satu, isnani dua, salasa, arba, khamsah. Sab'ah khamsah jaku. Sab'ah khamsah 75 ka jeuet. Cuman bak nol hana teutu'oh. Hana tameurunoe. Ilôn jak lakèe keu aneuk gunci. Watèe lôn jak lakèe aneuk gunci, ban lôn dong, lôn lakèe aneuk gunci, lôn neuk peugah 075. Hana teuingat lôn kosong hana teurunoe bak beuet. Hana lôn tu'oh, meulôn peuleumah di lôn beuet, lôn peugah di jaroe bak ureueng Arab, "Hei, hei, akhi, akhi, ié teuh lôn." Lôn peugah teuk meunoe, ha? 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 Bulat. Ha? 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 Sab'ah khamsah. Lôn peugah meunoe bulat, sab'ah khamsah, 75. Karena lôn peuleumah bulat, icok aneuk gunci, meuijok teuk bak lôn, nyan tudong lumbôi, 575. Pakon 575? Rupanya watèe bulat angka limong. Bulat angka limong, cit bahasa Arab. Watèe bulat ka limong kan? Meunyoe nol kiban bahasa Arab, ka leueng bak lumbôi. Titik. Satu titik, kan? Teuma nyoe titik kiban cara peugah bak jikah na mungken kita peugah siap. Culok lam mata. Lôn peuleumah meunoe la, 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 ibi lumbôi 575. Rupanya ka hék lôn, lôn peugah teuk, lôn peugah teuk, oh, dudoe peugah ikheun ateueh bahasa Inggris, zero, zero, zero itu. Zero itu. Peue bahasa Inggris tu? Kutoe teukrek, yes, kutoe. Ilôn yes nyan kalau jak sikula ka jeuet ku. Pokok jih lôn bahasa Inggris, yes, no, nyan awai ka jeuet. I love you. Ha. I love you nyan dilarang merokok. Ha? Kucinta padamu, no smoking. Kan? Rupanya barô icok jih nyan, ima sibagoe droe lôn. Iba jitarek lôn, lôn ipeuék keudeh, watèe ipulop lôn lam lift. Nyan, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" geutanyong. "Man ismuk?" Soe nan ibu? Lôn peugah Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Ipèh-pèh bak rueng lôn, "Taib, taib, taib, taib." Peugah lôn kon Taib, Wahid. Hai makna taib, taib nyan bagus, bagus, bagus ipeugah jih. Ya, bèk peugah meunan. Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk?" Kah soe nan? Meutuléh rupanya awak resepsionis nyang tukang bak hotel, ipeuleumah bak lôn, Muhammad Tahir nan. Muhammad Tahir, lôn pèh bak bahô jih. Siap lôn pèh, "Oh, Bang Tahir." Nyang tanyong nyan Aceh, Muhammad Tahir, kon Tahir jih. "Oh, Bang Tahir." Hari nyan lôn doi buka teukunci, kheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul," lôn peugah, "Silakan masuk." Lôn peugah, "Syukran." Lôn peugah bak jih, "Ila liqa, ma'as salamah." Ijaweueb bak lôn, "Afwa, afwa," ipeugah. "Sama-sama, sama-sama." Khum kutôp kunci. Kutakot panyang langkah hanjeuet ulèe. Niki nyang kupajoh akai jih beutôi kan? Bukai lé, ho ka trok cerita. Hana doa. Nyan, teungoh lôn peugah Nabi bunoe geujak u Madinah na ureueng Yahudi jipuasa. Nabi geutanyong bak ureueng Yahudi, "Pakon kapuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Jumlah tadi. Maka harus tujuh. Satu. Watèe takuto meukeurieng-keurieng. Satu. Jumlah seudeukah malam nyoe 2 juta. 2 juta rupiah. Pas 2 juta. Ka? Rupanya Nabi geutanyong, "Pakon kapuasa uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan 10 Muharram?" Rupanya bak 10 Muharram nyan le peristiwa-peristiwa dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Peue peristiwa 10 Muharram? Lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geujelaskan, 10 Muharram nyan alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi. Geucok Nabi Adam lé Allah Taala geupeutreun u donya. Watèe troh u donya, Nabi Adam geuklik sabe-sabe. Sabe-sabe geuklik. Dikna treb geuklik Nabi Adam. Na riwayat karab bèk 300 thon geuklik Nabi Adam. Klik sabe-sabe. Ie mata Nabi Adam jitreun ilèe, rupanya ka 300 thon geuklik, ka lagèe krueng di likot. Ka jeuet krueng di likot. Rupanya Allah Taala geupeugöt timoh bak kayèe bak ie mata Nabi Adam. Dua macam bak kayèe timoh bak ie mata Nabi Adam. Nyang peurtama, pohon kayu manis, geupeugah lam kitab. Nan pohon kayu manis. Kulét manéh. Kulét manéh bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keudua, bungong lawang klét. Nyang bungong lawang klét jeuet bak ie mata Nabi, bunga lawang nyang hitam sekali, Bu. Bungong lawang klét pat tateu'oh kheun. Na teu'oh kheun droeneuh bungong lawang klét meunan cia? Aci neukheun droe. Ata meunoe jih cungkèh, cungkèh kan? Jih cungkèh bungong lawang. Nyoe bungong lawang klét lom. Ha, kan ka hana teu'oh kheun. Sabab na nyang teutakheun bahasa Indonesia, hanjeuet. Teutakheun bahasa Aceh baru jeuet. Aci neukadan boh nyoe bahasa Indonesia, hanjeuet takheun. Bahasa Indonesia. Mi. Bahasa Indonesia kalau naik itu ke mana? Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Iji keunan lawan bahasa, meunyoe lagèe tanyoe naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Nah, teuma. Nyan ci tuléh bak Google, maté Google, Google hai teuma. Han teuma, tapi bahasa Aceh teuma. Nyang keujeuet mangat keu bahasa Aceh. Aci basa Aceh meudeungoe beuh. Meunyoe taék, watèe, tatreun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, seuleusai masalah. Ya kan? Hana buet kan? Ha, ka. Rupanya hai meutuah, Nabi Allah Adam geupeutreun keunoe donya bak ié mata nyan timoh dua macam lagèe bungong lawang kling ngon bak kulét manéh. Nyang keujeuet nyan dua macam nyan kan tatiek lam kuah, teuh tameugun kan? Ya, dari ié mata maka ilok lam ié lom. Meukeusut lé ureueng hana jibi ié mata lagèe deungoe, watèe teungoh tabon jimeutiek beuteuga beuipo kuah lam mata keu jibi ié mata lom. Droeneuh nyan-nyan tanyoe. Ka. Nabi Adam geuklik sabe-sabe. Iblih nyang rayu Nabi Adam, jih pih geupeutreun u donya Tuhan. Ipike lé Iblih, irayu Nabi Adam, Nabi Adam sagai teubiet. Rupanya Iblih pih teubiet. Iblih watèe treun u donya, nan tuho phon ijak Iblih. Nah, Iblih meunan treun u donya, peurtama kali Iblih ijak u laôt. Phon-phon jeuet donya watèe ka na laôt, ban itreun Iblih u laôt ijak. Nyan pih ci deungoe bapak. Bèk sampoe enteuk lakoe teutukang jak u laôt, watèe geuwoe ka peugah, "Nyan ka iwoe Iblih lom, ha?" Watèe lakoe ka peugah, "Kuah he." Beudah lakoe droeneuh ka kheun keu lôn lom deuh, nak mita viral lom lé. Ka? Aci deungoe, Iblih jak u laôt kon jak kawen phon. Iblih jak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkôt. Peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong laknat Tuhan." Nyang meunan-meunan jak peugah bak eungkôt. Di eungkôt ban ideungoe nyan teungku, ipeugah bak eungkôt laén. Meupeugah-peugah keu mandum, mandum jih cukôp bagaih informasi ukuran meu'en bagi bak grup. Rata eungkôt ka peugah-peugah lam laôt, mandum eungkôt ka peugah ceurita keu Nabi Adam. Rupanya meunyoe bansa geutanyoe neueu lé Allah Taala, oh, meunan eungkôt. Galak that peugah-peugah salah gob. Neubeudôh Allah Taala meunyoe bansa geutanyoe geucok eungkôt nyan beugeutarék di lidah, geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Aci deungoe mandum laén binatang na lidah, manok na lidah, iték na lidah, cicém na lidah, uleue cukôp bahaya, meucabeueng lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé tilok kuano lidah, ikeubeu cit ubé tilok mirado lidah. Mandum na lidah, tapi eungkôt hana li. Han neupatéh singoh teuh lewat mugée neuhôi, mugée, mugée eungkôt, surée saboh nyang na lidah. Itu'ôt lé mugée, empat surée neucok lidah droe neumeusu. Rupanya eungkôt geupinah lidah lé Allah, awai eungkôt na lidah. Pakon geupinah lidah? Gara-gara bak peugah keusalahan Nabi Adam. Nyang keujeuet tacok keusimpulan. Ya, nyang keujeuet na ulama-ulama sufi. Nyang geupeugah lam kitab, ulama-ulama sufi seubahagian walau tinggai bak binéh laôt, han geupajoh binatang nyang na lam laôt. Pakon? Karena pernah peugah-peugah keu Nabi Adam. Artinya geupajoh binatang nyang di darat agak. Ya, na ulama lagée nyan, tapi han geupajoh eungkôt-eungkôt. Karena eungkôt peugah keusalahan Nabi Adam. Nyang keujeuet ureueng teuh, karena peugah keusalahan gob geutarek lidah lé Allah. Nyang keujeuet ureueng nyang galak meuupah. Ureueng nyang galak peugah keusalahan gob, nyan watée akhirat singoh geusuet lidah lé Tuhan. Peulom nyang tacaci nyan ulama, geusuet lidah lé Tuhan. Meusi di akhirat geusuet lidah, nyan hom ilée, kon jeuet geusalah. Tapi nyang paleng yo teuh watée maté, hinoe hana geusuet lidah, tapi geupeukreueh lidah lé Allah. Nyang keujeuet na ureueng kreueh lidah watée maté. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh ka deungoe kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe roh takheun la ilaha illallah, cit tamong syeuruga bighairi hisab lam saboh hadis. Hana meugeupeuriksa pih geupeulop lam syeuruga. Tapi gara-gara bak tateunak-teunak gob, bak takheun keu gob, rupanya watée maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah jeuet that lidah. Iteubiet su lam babah. Beutôi deungon muka, oh, ma ko. Akheun ju keudeh. Ka sabe-sabe ka lawan lôn. Dak deh karab maté, keumbek lé ka mayang ngon lôn. Akheun ju la ilaha illallah. Itu mata dekat. Beutôi deungon muka, oh. Jadi maté mah, ni kan orang dah go pakai. Keureung lidah. Gara-gara kheun keu gob. Tu'oh lé ureueng komen. Nyang nyoe bak HP, meunyoe ka nyoe bak HP, pukul ramé ureueng carông. Oh, brat carông. Carông bak kheun keu gob. Nyang nyoe tanyoe pidato mandum salah, nyang beutôi cit jih. Jadi tayue bak jih, dan dia ni. Nyan nyang bunoe komen. Bak peugah Teungku Wahid nyang bèk kheun keu gob. Igob nyang gadoh kheun keu gob. Keusoe kheun. Keusoe kheun. Meunyoe hana lôn kheun keu droeneuh, ilôn kukheun umum ka hana kuseubut nan ureueng. Keucuali si pulan, ngon pulen kukheun nyan. Meunyoe hana tapeugah meunoe, ipeugah cit na ureueng peugah, pidato bèk kheun-kheun keu gob, bèk kheun-kheun keu gob, keusoe cit takheun, takheun keudroe teuh. Kukheun keunan ureueng. Meusadoe keunoe tak keunan-keunan droe, keudroe teuh, keunan ureueng. Dah na ka tu'oh komen ka iyong geudeh. Ka HP baru-baru ka bloe. Komen ulama hana beutôi, teungku nyoe hana beutôi, cit kah namanya beutôi dalam ayong nyoe watèe lahé. Ka lé, apa tu cerita? Teungoh tacerita bunoe Nabi Adam, nyan keuh geupeurunoe lé Allah Taala. Adam, ikah ka salah kan? Ha, ka lheueh geupeugah, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe-putoe bak kayèe nyoe. Meunyoe kaputoe kah zalim Adam, uroe nyoe kah ka kapajoh boh kayèe. Meunyoe meunan kah zalim. Ha, nyoe doa apai. Maka geupeuapai doa lé Allah Taala Nabi Adam sabe-sabe geukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan bak babah Nabi Adam, 10 Muharram, iho lam padang Arafah, geutueng doa Nabi Adam. Saboh. Nyang malam nyoe keu Muharram jih teucah. Tiga mulod keu Muharram ju, keu Muharram bèk ka ulang lé. Ka lheueh teucah malam. Utang lam peristiwa 10 Muharram, nyoe ipeugah lé Yahudi bunoe uroe nyoe 10 Muharram, nyoe bèk tuwoe cerita nyoe, untuk lagi sahabat. Nyang keudua, 10 Muharram nyan wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyya. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt geupeue Tuhan. Nyoe saboh-saboh nyoe teucipta panyang ukeue tapeugah. Alèh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram wa naja Ibrahim minan nar. Allah geupeuteubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim gara-gara geupeuhanco patong lam gereja nyoe. Beungèh Raja Namrud. Raja Namrud gurèe buet jiprang ilahi. Soe han turot jiyue teuk walaupun nabi, nabi-nabi yue teuk. Watèe jitanyong bak Ibrahim, "Ibrahim, soe peuhanco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim, rupanya Nabi Ibrahim ka abéh geupeuhanco patong mandum, geukeubah patong raya saboh. Nyang raya geukeubah, geucok baci-baci geulhah bak bahôi. Geukheun Nabi Ibrahim, "Nyan tuhan raya nyan nyang mubuet." Inoe baci-baci mantong bak kong. Ipeugah lé ureueng bèk macam-macam keu Ibrahim. Kon lôn keu Ibrahim, meunyoe hana patéh neutanyong bak Tuhan nyan. Isuôt lam kawan, peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong pane jeuet peugah haba. Meunyoe bak saté geujaweueb lé Ibrahim, kon lôn pungo, awak kah brat lom pungo, ka keudeukeue anjeuk peugah haba ka teuma. Na nyang ureueng karab mandum cit watèe nyan. Karab ureueng sama-sama kheun, mari sama-sama tanyoe pungo. Karab pakat pungo. Rupanya Raja Namrud meubeungèh, "Ibrahim, beuthat ka ulok-ulok kamoe Ibrahim." Ipeugah bak rakyat mandum, "Wahai rakyat lôn, peusapat kayèe tumpôk bak lapangan, peuudép apui bubé lapangan bola. Keupeue? Tateun Ibrahim udép-udép." Rupanya meuipeudép di apui, meuiôh ka ubé meuseujid nyoe raya apui. Apui cukôp manyang. Iyue tiek Nabi Ibrahim. Watèe imat Nabi Ibrahim teupeu ubé meuseujid ibeudôh apui. Bak jalan tadong idéh ka tuboh. Rupanya di awaknyan tengok tiek lam apui awaknyan pih hana jijak. Icok Nabi Ibrahim ipuplueng lom bak Raja Namrud. Ikheun lé Raja Namrud, "Hana kateuet lagak." Itu lé awaknyan hana kateuet, kamoe bak pintoe pageue mantong-mantong ka kurong, kiban cara kamoe jak keudeh raya that bui. Idong lé Namrud, keupeue raya that udeb? Idong lé awaknyan, keupeue raya that udeb? Ka meumalam Namrud. Kiban cara nanti apui ubé raya nanti ureueng? Ka hana mungken tajak meuto nanti kan? Sebab tanyoe bidong. Rupanya ka meupikiran Namrud kiban cara tiek rupanya. Meunyoe bahasa tanyoe, rupanya Iblih dukut top-top laju, hana pre-pre WA Namrud. Kirém SMS keu Namrud, "Namrud, kapeugöt gando teuh." Meunyoe tanyoe na peugah keu gando, meunyoe bahasa Pidie putéh itu. Lagèe karét keunan, lagèe karét, lagèe tanyoe gando-gando pusu keunan. Ha, lagèe pusu keunan. Pusu-pusu cicém keunan. Peugöt karét lagèe nyan tapulop Ibrahim, tarek ramé-ramé, ipupo ju keudeh. Tanyoe hana payah tajak bak meunyoe apui. Nyan i-SMS lé Iblih bak Namrud. Ibalah WA lé Namrud, "Makasih, Mas Iblis." Ipeugöt laju lagèe nyan, peugöt karét, pulop Nabi Ibrahim lam karét. Panyöt tarek, na ureueng tarek meuseureutôh droe. Watèe lheueh geutarek, syat, teng peuleueh bak that sidang. Hana ipo. Ilapor lom bak Raja Namrud, "Namrud, ka lheueh kamoe tarek, hana ipo." Ka susah lom Namrud. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Yue bak ayah Ibrahim, Azar. Ha, yue jih tarek bak jih. Ihôi di Azar, ayah Nabi Ibrahim, "Azar, tatarek kah." Beudôh ayah Nabi Ibrahim geujak ganyang-ganyang geujak tarek, walaupun aneuk geuh. Ka geudong ilikot jak tarek, si ganyang ngon ipo aneuk geudeh lam apui. I Nabi Ibrahim uroe geupaleng geukalon u likot. Ban geukalon u likot na ayah geuh lam kawan geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn, ya Allah. Bah ipo lôn geudeh lam apui, ya Allah. Bah maté lôn, ya Allah, asai bèk malèe ayah." Nyan doa Nabi Ibrahim. Bèk malèe ayah geuh bah maté geuh nyan. Aneuk Nabi Ibrahim. Meunyoe aneuk geutanyoe, bah ié ayah, "Ya Allah, Teungku, bèk malèe kèe bah maté geuh nyan," geuta geulék kubé geuh nyan. Rupanya bak watèe roh ayah geuh syam geutarek ipo ju Nabi Ibrahim, teungoh ipo nyan Allah geupeugah bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, uroe nyoe leupie sigoe geuh, bèk su'um sabe. Uroe nyoe ka peuseulamat Ibrahim. Geukheun bak malaikat, "Malaikat, jak cok kurusi lam syeuruga saboh. Culok bak punggong Ibrahim." Teungoh Nabi Ibrahim meulayang-layang di udara, troh malaikat geucok kurusi, pluek geuculok bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Dan Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kurusi. Itanyoe peungeut gak-gak, saboh kabupaten dudoe empat meurumpok, hana meurumpok kurusi. Tapi nyoe ka keujadian di Aceh, lôn peugah jiôh di langèt keujadian. Nabi Ibrahim ka ateueh kurusi, lom ju lam apui, trok lam apui santai keudroe. Geuduek keudroe, geunyang bak gaki, bak uneun, di blah uneun, siap itimoh laju bak anggô. Pajoh-pajoh bak anggô keudroe. Di blah até itimoh tungkat, saboh teuk teubi ié, geujép susu macam, geuduek santai Nabi Ibrahim keudroe. Nyan 10 Muharram, leuen apui teubiet Nabi Ibrahim dari apui. Nyan 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam krueng kot, 10 Muharram. Peue lom 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugah kapai ibeh di ateueh gunong, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang thém. Ieu bot ipak ateueh glé han teuthém ureueng. Ikheun lé ureueng. Dan meurumpok Nabi Nuh, "Nuh, ateueh gunong ka peugah bot. Nyan ié that ngon ciriek payah taba. Hana mungken trok ié keunan, Nuh. Ilhab kah, Nuh." Ukhém lé ureueng, tapi Nabi Nuh teutap geuyue peugah laju, peugah laju bot, peugah laju, peugah. Soe-soe nyang eu, soe-soe nyang thém. Rupanya han thém ngon diejek ngon babah mantong. Rupanya ngon buet jih. Nyang keujeuet ureueng ngon ejek-ejek meunan. Maka uroe nyoe diejek, phon diejek ulama, ukeue ngon buet jih. Nyan nyang yo teuh. Na ureueng peugah ka keuh bah diejek keudeh keupeue urusan tanyoe. Ulama diejek meunyoe hana ka teuwöh uroe nyoe, ukeue jipeuék punggong nyoe basa nyoe. Jipeupiek punggong ateueh ulama. Hana soe bantah lé. Rupanya Nabi Nuh lagèe nyan cit. Lheueh jiejek-ejek lé ureueng, rupanya hana sakét até Nabi Nuh. Ibeudôh ramé-ramé miyueb jak tuh ék lam bot Nabi Nuh. Ipeugah pengumuman di gampông. Oleh aneuk miet krek. Hana miet ubeut dah, ya. Doa tiga putèh, ikeu meuseujid, oh, ijak-ijak. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Ngon beureukat meuseujid nyoe, ya Allah. Ngon beureukat buleuen Maulud, ya Allah. Ngon beureukat Nabi droe, ya Allah. Aneuk miet nyang tulak krek krok nyoe ka hék kupeugah, ya Allah. Hana jideungoe lé ma. Ya, ipican di peurumoh. Neubi, ya Allah, aneuk nyan, ya Allah. Beuteungeut, ya Allah. Bukan. Ini banyak beliau bukan doa sampai balik doa tu. Ka. Pas iku krok, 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 ka bunoe. Ada banyak nyang kapok di belah, ada nyang deungoe ni. Nyan tak habis dakwah, ureueng deungoe keupeue lah. Ka, na deungoe mi? Ibudah ieu Nabi Nuh peugah phon ateueh gulé. Habéh jai-jai ibudah peuyak toh ék deuh ipeugah pengumuman lam gampông. Pengumuman WC umum dibuka. Yak toh ék lam bot Nabi Nuh. Lam glé jih yak toh ék, deungoe jai-jai lé ureueng. Bunoe yak toh ék lam bot Nabi Nuh tu. Ijanyang bak ureueng buta. Ijanyang bak ureueng buta, droeneuh hana yak toh ék lam bot Nabi Nuh sigoe. Beutôi lé ureueng buta, hawa, hawa that, tapi aneuk buta hojah. Aneuk bak maksiet malam buta hawa. Itu lé ureueng laén kan meunyoe neujak kamoe ba. Itu lé ureueng kan kuba neujak, kujak. Iba tu ureueng buta. Di ureueng buta nyan teutrok lam bot keunan geutanyoe bak ureueng ba. Ka trok, ka trok, ka, ka, ka jeuet trok. Neutrok ju, geupike nyan hana ureueng, padahai ureueng bot ramé tu. Mereka nyan hana galak. Geusuet di luwa, beurungu geusuet di luwa. Ha, keuneuk duek aju, keuneuk trok. Watèe keuneuk trok nyan, rupanya keunong bincéh bot. Paih bincéh. Pak bak dikot keunong bincéh bot, meutugoh keudéh. Ék kok jai ke dalam bot. Ureueng that jai ke trok ék, aku lam ék gob teucrok ke. Bom keudéh lam ék gob. Mampu tanyong ék keunan abah ni sama. Sila geubeudôh meugeurahôb di muka, geuruda-ruda. Puh. Ah. Hei. Ada obi hana cek. Aduh. Campli hana geucek. Payah geurahôb muka, geurahôb, geurahôb. Bak geurahôb, rahôb muka. Plak geubleut, ka teubleut. Hana teujalok geu ék jeuet keu u. Nyan keuh teupeugah Tuhan. Di ureueng buta ka teubleuet mata, di ureueng capiek leubah lam ék ka puléh gaki, di ureueng supak ka puléh. Peue that jai ureueng puléh, inan ju puléh. Geubeudôh geujak woe teuh. Watèe geujak woe, tanyong lé ureueng lam gampông, "Hai, bèk neujak bak teungoh jalan, nyoe tanyoe ipok lé honda nyan." Geujot, honda teuh beu dan bak lôn, bak muka hai beuteumu. Lakèe ka deuh hari, nyoe thom-thom, mandum deuh ka lheueh. Wih, tanyong lé ureueng, "Man pat na teumé ubat lam bot jinoe?" "Kuda ubat?" Oh, ureueng laén bèk mayang hai. Geujot lé ureueng capiek, lôn ka puléh. Tho lé ureueng beuladeh jilong pih cupak ka puléh. Ban lagèe-lagèe nyan beudôh ureueng ka meuramé-ramé, jeuet ka mubalek, cuman plueng lam bot Nabi Nuh kon lé jak toh ék, ka jak mita ék. Meurupa-rupa keu ék na, rupanya na nyang ka teulat trok dudoe. Ka hana lé ék. Ban geujak keunan geukheun bak ngon geualak. Hana tinggai meubacut. Ban-ban awak tanyoe. Nyang bak awak tanyoe nyan cukôp sakét. Nyang keumeunan-meunan model awak tanyoe. Tena keudroe tuwoe keu. Na meudeh hana keubah ék kreueh. Ék ciré kai keubah beuh. Rupanya na nyang kheun lé kawan. Ha, adak tampék-pék that nyang hana lé. Cuma kiban cara man. Tacok ié tarah muka tanda lungkiek ngon teubiet. Mah hana ié. Tajak cok lam gampông. Ya, gawat nyan cok ié lam gampông. Weh, keunan rah mandum. Rupanya cok ié lap lé. Cupat. Na nyang peugah, ilôn saboh kaca dua mantong. Mak ku batuk ka 2 buleuen hana gah. Cok puwoe rumoh. Trok rumoh. Imak ibu dah jép lé mak. Rupanya dudoe meukilat beta Nabi Nuh nyan leubeh bak inyéh lé utông. Ibuet lé ureueng uroe malam ipeugleh najih. Adak meuhan cit hana soe peugleh najih. Tapi kareuna meunan geupeugah lé Allah, nyan neukalon nyang peureulèe peugah. Nyan meunyoe teupeugah ceurita panyang nyoe. Akhraja Nuha minas safinah yauma Asyura. Rupanya Nyan teubiet buet Nabi Nuh nyan bak 10 Muharram. Peue lom 10 Muharram, le that nyoe lôn peugah lôn nyoe hampir watée. Termasuk di antara salah satunya, yaitu falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israel. Bani Israel nyan nyang keu nyang prang-prang Palestina nyan. Nya awak Israel kheun nyoe keunan. Nyan keu awak Israel geuplah laôt lé Tuhan. Mudah-mudahan ukeue beugeuplah lom lagée-lagée nyan kai. Rupanya deungon masa Nabi Musa. Nabi Musa dia dakwah keunan keu soe, keu soe geudakwah Nabi Musa? Keu Fir'aun. Keu Fir'aun. Geubeudôh Nabi Musa, teungku, Nabi Musa rayeuk lam istana Fir'aun. Teududoe geuteubiet dari istana Fir'aun, geujak peuiman ureuëng. Watée ka geupeuiman, seubahagian ka jimeuiman. Geubeudôh Nabi Musa geugisa lom bak Fir'aun. Geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun! Ka kheun tiga Fir'aun, eu. Peue kukheun? Asyhadu an la ilaha illallah. Musa kalamullah." Ka kheun Fir'aun tiga. Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh lôn ka pajoh bu. Kah lôn peurayeuk Musa." Nya, lé keujeuet tanyoe teuh peulara gob nyan nyang yo. Han lheueh geutanyoe teuh dudoe. Ata ibi péng lé gob, ka tapajoh péng bak gob, ka jeuet keu aneuk buah gob, nyan bos han tajeuet lawan. Ka nyan? Nyan, rupanya Nabi Musa teujak geulawan. Geukheun bak Fir'aun, Fir'aun tiga ka kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Beungéh Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe Musa, ureuëng raja kah. Bék tayue kheun lôn nyan Musa kah. Ikheun bak teuntra mandum, teuntra Fir'aun, "Wahai tentaraku semua, tangkap Musa, jebloskan Musa ke dalam penjara." Piek lam penjara. Ibeudôh teuntra siap ineuk droe. Nabi Musa meugeuplueng teuk, geukheun bak ureuëng meuiman, "Ho ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Allah, plueng." Plueng. Rupanya bak plueng, ho garoh plueng. Ka bak binéh laôt. Trok bak binéh pasi meudang teuk. Itanyong lé ureuëng seutôt Nabi Musa, "Musa, ho tajak lom?" Geutôi Nabi Musa, "Hana ka eu laôt dikeue." Tabalek keu u likot, iteumé lé teuntra Fir'aun. Maté keuh. Tagrob lam laôt, maté. Siapa ka piléh? Na nyang kheun lakoe aneuk bah maté lam ié nyoe lagée-lagée nyan. Wih, teumé lé Fir'aun nyan, lupok padé, geutreuk jih padé. Ha, jisiksa di bulan puléh. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam ié." Na tungkat bak jaroe Nabi Musa, geuyue péh lam ié lé Allah, geucok tungkat, puam, geupéh lam ié lé Allah lam laôt. Bam, teuhah laôt, jeuet jalan bak laôt. Cukôp lagak jalan mieu, geuthat dari jalan. Allah geukheun, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman lôb lam laôt." Beudôh Nabi Musa ngon pasukan tuwöng ju keudeh bak teungoh laôt. Ka bak teungoh laôt keudeh. Rupanya dudoe meutrok Fir'aun ngon pasukan nyan. Watée trok Fir'aun keunan, Fir'aun kon keutingat lé keu Nabi Musa. Pakon? Tingat keu jalan. Tingat Fir'aun, pane jalan lam laôt. Kok na jalan lam laôt, cukôp lagak jalan lam laôt. Tingat Fir'aun, nyoe anggaran thon padum beuet. Peue APBN, peue APBA. Peue jeuet na jalan nyoe somat borongan. Peue jeuet hana bi fi keu lôn nyoe, rupanya Fir'aun nyan galak jih keu fi. Keujeuet keunan babah nyoe tijok keu meuseujid beuna fi keu jih. Nyan na hi jih ngon bang-bang nyan. Hai bak meuseujid cok fi. Keu laén tadi. Rupanya teungku bayeue jalan lagak that lé Fir'aun, ikheun bak teuntra mandum, "Hei pasukanku, masuk ke dalam laut, kejar Musa sampai ke lubang sumut," nyoe basa lawét nyoe. Ibeudôh idôb tu jih, jih tu keudeh bak teungoh laôt, ka troh bak teungoh. Allah neukheun bak Nabi Musa keulai, "Musa, cok tungkat péh keulai." Geucok tungkat Nabi Musa, puam geupéh lom, blum meusambong laôt. Nyan 10 Muharram keujadian. Watée meusambong laôt, Fir'aun paih bak teungoh laôt, hôi nyan lalu mat. Meulam itu. Nung. beudam. Pluek lé timun, pluek, pluek lé timun, pluek lé. Rupanya teungoh lam-lam timun nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. Amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhu. Bu, Fir'aun sedang timbul tenggelam di laut. Ya, buhak lah. Buhu, gimana nak peugah bahasa Indonesia? Ini jarang dah nak peugah dah. Ilôn buhak nyang ka jeuet. Ilôn lagi, Pak. Tajum je namanya. Buhu, teungoh buhu nyan, iteubiet su, putai kheun, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Belum ngopi, belum dimulai, iteubiet su tiga tu. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap bunoe teubiet nyawa. Beukalon ka meuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe, ya Allah, nyoe, nyoe. Putra, nyoe, ya Allah, Teungku, Fir'aun nyoe." "Pakon teuma?" "Ya Allah, dalam catatan jih kon maté hana iman, tapi nyoe ka jimeuiman, ya Allah. Ka ikheun keudroe, 'Amantu bi rabbil alamin.' Lôn patéh kepada Tuhan sekalian alam." Nyan ka jimeuiman Fir'aun. Tapi geujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat maut, iman jih hana kutueng lé. Pintoe taubat jih ka kutôp. Watée keuneuk maté barô jimeuiman. Tarek nyawa jih, rincak nyawa jih. Krum geurintak, maté jih lam ié meukupok-kupok dalam keuadaan maté kafé." Aci neukalon mi, Fir'aun ka jimeuiman, tapi hana geutueng lé Tuhan. Pakon hana geutueng? Nyan keuh inan beda umat Nabi Musa ngon umat Nabi Muhammad. Tanyoe umat Nabi Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyawöng bak rang-rara, bak reukueng meugrok-grok basa Aceh. Watée meugrok-grok nyan tateumeung taubat geutueng geutanyoe umat Muhammad, inan leubeh tanyoe. Keuneuk maté di watée nyan barô deungon, "Ya Allah, handé, ya Allah, kukaru inong gob. Barô dua goe, ya Allah, langsong jimeunuju. Malam nyan, ya Allah, lakoe ka leupah u laôt, kupike ka leupah, rupanya reuloh bot jiwoe nyang keunan meuramah kée. Handé, ya Allah, handé, ya Allah, amphon lagée amphon bak droe, ya Allah." Nah, maté geutueng lé Allah, geutueng taubat umat Muhammad. Sidroe ureueng nyang keuneuk maté, "Ya Allah, handé, kupeukaru lakoe gob. Sila aku, ya Allah." Maté. Geutueng taubat lé Allah. Umat Muhammad. Tapi ci neukalon umat Nabi Musa, Fir'aun, imeuiman han jitueng lé. Nyan pakon watée karab maté. Meunyoe karab maté nyan umumnya dak geutanyoe lagée nyan. Nyan keuh jeuet na bahasa ureueng Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée cit umum. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Iji meunyoe ka cirét ada hana meudoa beuteudong, payah teudong, hana meulipie ék. Nya kan? Meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Watée geumpa mandum meuratéb. Nyan, maka geupeugah teutanyoe Tuhan lagée nyan. Pakon udeb geutanyoe nyoe hana nyaman-nyaman. Leubeh keujadian le geumpa di tanyoe di bumoe nyang mayoritas umat Islam keutimbang nyang le kafé. Di Aceh geumpa kok teuga-teuga. Pakon di Bali nyang le kafé Hindu hantom geumpa. Indonesia cukôp seuréng geumpa, pakon Amerika jareueng geumpa, padahai mayoritas kafé awaknyan, pakon han geukirém keudeh lé Allah. Rupanya pakon le bak geutanyoe, cit bak nyang le ureueng Islam le geumpa geupeugah Tuhan. Keupeue? Ngat ingat keu tu. Rupanya meunan geupeugah ingat Tuhan, geupeugah banjir, geupeugah angén puténg beuliong lé Tuhan. Geupeugah geumpa, geupeugah sakét lé Tuhan. Paleng kureueng ngon sakét teuingat keu Tuhan. Hanya teuingat keu ureueng chik. Geutanyoe watée ka sakét ka teuingat keu mak teuh. Nyan mi kan? Nyoe ureueng watée ka sakét ka teuingat keu mak. Beudôh lakoe neumeudoa beutôi, "Ya Allah, neubi pulan, ya Allah, kulét." Rupanya ka panen bak neuheun. Watée panen bak neuheun, rupanya meurumpok péng. Jak bloe ju taloe jaroe, hai, 50 mayam. Watée sôk jak taloe jaroe, meutoh-toh keudeh até jak meunoe-meunoe jaroe meuhapi-hapi. Siat-at jaroe muka, 50 mayam bak jaroe. Nyan hana teuingat keu mak, pajan baru teuingat, enteuk gadôh. Meunan gadôh aki. Lama, lama, baru tiga aku tu, gadôh. Lama. Geukheun lé mak, watée gadôh, ka hôi lom, watée ka bloe meunan, ka hôi lom. Keujeuet geupeugah meunan Tuhan, nak teuingat keu mak. Nyan, ya Allah, ka teuingat keu Allah. Contoh, cit kalon. Beudôh lakoe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, pajuru, ya Allah, pajuru. Pajuru, ya Allah, pajuru. Pajuru, ya Allah, pajuru." Al-Fatihah. Nyang ureueng agam nyang kana peurumoh pajuru. Di ureueng inong nyang hana lakoe, "Ya Allah, ilôn kon pajuru." Lakoe, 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 ya Allah, lakoe. Ada hana lakoe droen, lakoe gob jih. Rupanya lakoe bak geukheun pajuru, ya Allah, pajuru. Meugeubloe teuk pajuru. Ka na raseuki geubi Tuhan, bloe pajuru. Watée ka na pajuru, ka takheun bak lakoe teuh. Hai, tameu'en Banda Aceh tiga jeuet, jeuet. Pajan tajak, singoh tajak, singoh beungoh. Siap-siap, pakat mak-mak mandum jak teuk. Watée taék lam moto, itanyong ngon lakoe ka ikeue laju. Siap laju, lakoe inoe, inoe ka geuduek peurumoh, inoe lakoe, lakoe inoe.